Aw, dal nih maw? Aw, pek nih na cih ciang. Ai le, ai le. Zingsang exercise khong bawl le nuamsa kai kei bang maw? Na zin vua exercise nong bawl khin uh ia le. Lumna. Inntekte le exercise a bawl, i bawl man ia ina. Lungdam ang ei, tuni inah Topan thusinna maw kipan thei dingin a hun pha hong pia, hong pai lai dingte zong mai phiat khit phet a zong pawlkhat bang tai sengchang dei na. Te i ngak kawmkawm kipan pan leng lo ding a nai cing ta ziang maw. I nai bul nai sang i pan sa. Ai le, ko ZCC Columbus pawlpi na ka zat ngei khat om in a tua zong nopna sak khat lang zuihpih le cia cia khat. Tulaitak leitung bup ah Korea movie minthang mahmah hi ven maw. Ai na le. Korea te zingsang li ciang khan hih dan khat maw. Kisin dih ning guai. Nopna sak kha ko le nong ciapteh sak ding aw. Columbus ka pai lai aw, cih dan khat maw. Khat nih thum i thei a Korea pau inah. Ngakte, semat cingcing. Upa khong nei khin nei a. Upa, upa khong sarang he ho ci khong. Khat nih thum ci ni maw, Korea pau inah giat dong. Khat nih thum. Hana, dul, set, net, thasot, sosot, ilgop, zodol. Sai ve. Tua dan le, tua dan le nong ci kik sina. Ong san dom pia dai. Malay pau zong kingah ci ni maw. Khat nih thum. Hana, dul, set, net, thasot, sosot, ilgop, zodol. Hana, dul, set, net, thasot, sosot, ilgop, zodol. Sai ve. Lu khong a vai khong om le na kilen na. Tua dan khat mai na maw. Bawnglang khawng kiam nuam pah ve. tusun thusinna khempeuh ah Topa hopihna i ngah ngeina ding le a zat ding nasempa tungtawn ah Kha Siangtho in ah eite a dingin ah i nuntakpih ding kisap thu le Late mah tawh hong hilh ngetna dingin i vekpi in ah i lungsim kong hakte hong in ah Topa kiangah khiatna nei khawm ni maw? Halleluiah, kong biak Topa Pasian, nong piak hun pha sungah, aw Topa, cidamna ludamnate nong ngahsak a, khuahunte nong kepsak a, aw Pa Pasian, tuni in na nasempa Sia Nang No tungtawn in ah, aw Pa Pasian, a lamdang nangmah ngaihpih, aw nangmah nong gupkhiatna thute, aw Pa Pasian, na thu laigilte, Topa Pasian, aw za thei dingin ah Topa Pasian hun pha nong pia. Hun geelnate khempeuh nangman ciang nong tawh ka lung uh dam mahmah hi. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni ka lungsim, ka pumpi, ka kha, ka hihna khempeuh nangmah mai-ah hong kilui ngiat ung Topa Pasian, tunin mimal innkuante na lunggulhna zahzah Topa nangmah lawhna, nangmah hopihna, nangmah ompihna, Topa na awte za kha ding ka lung uh dam. Aw Topa, na nasempa Sia Nang No Jesu min a thupha ka pia uh hi Topa. A ngaihsutna lungsim a hihna khempeuh Topa nangman Kha Siangtho a thangsa thau nilhsak ta in ah, aw Pa Pasian, kote a ding ka nuntakpih ding, kote a ding ka kitangsap uh thute Topa, ama ngaihsutna, ama muk le kam pan nangman gingkhiasak ta in. Sunglam palam nong kaisak thei dawimangpa le pawlte nasepna khempeuh Jesu min tawh tunin ka hawlkhia uh hi Topa. Jesu min tawh Topa ka nang uh hi. Aw Kha Siangtho, nangmah nasepna kong muak uh hi. Nangman Topa zingsang thusinnate, sun thusinnate khempeuh, ka hihna khempeuh ah Topa nangmah hong ompihna musak ngiat ta in. Jesu min suang ka nuntakna uh khempeuh nangma khut kong mun uh kong kiap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hai le, siapa i mawhna khut beng zei an i maw, thukik ni le. Khai guai hehpihna tawh a mailam hong dim vo, a mailam ah dim ni maw? Ha, hiah. A onnate ah hong pai leu cin. Cingla khat i sa dia, nang loin. Hih lampang koihsak a lai. Kha Siangtho aw, cih. Hih la sa in ah i vekpi in ah thunget khopna khat nei ni maw? Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. minthanna-te, minthanna-te nang a hi. Hong bia un, hong bia un, hong pahtawi un. A siangtho vanglian Topa aw, sang pen, sang pen Pa aw, kong ngiatsak uh hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Na thilbawl zia lamdang hi. Na pilna sui vuang hi lo. Na thupina a phuang uh. Na khutsuakte Topa aw, nang bang na thilbawl zia lamdang lua hi Topa. Na thilbawl zia lamdang, na pilna sui vuang hi lo. Halleluiah. Na thupina a phuang uh. Na khutsuakte Topa aw, nang bang kua dang. Khuate lamtawina hong bia un, hong bia un, hong pahtawi ung e Kha Siangtho. Oh, hong pahtawi ung e, hong ngiatsak un. Halleluiah. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang. Hong bia ung in, hong bia, hong pahtawi un. Kha Siangtho kong pahtawi uh hi. Oh, halleluiah. Sang pen, sang pen Pa aw, kong ngiatsak uh hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Kha Siangtho aw, hong kumsuk inla, thathak hong guan aw. Kha Siangtho hong dim kik inla, thathak hong guan. Khatvei la Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, hong ompih inla, thathak hong guan aw. Kha Siangtho aw, nangmah ompihna kisam ung. Tuni-in nangmah Kha Siangtho in mimal kim thu hong gen inla, theihna a nei lo kei tawh hong omkhawm ta in. Ka neih ding uh hun le vai na khut sungah apin, Jesu min suangin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Na tu kik vo le. Khai le guai, tentan le sermon kibang lo. Mate, sermon cianga kidawng kik thei lo. Dawng kik leng hong etlawm lo. Ahi zongin ah tentan ciangin ah, dotna dawnna om mate. I kidot ciang bangci ding? Kidawng ding. Kei nong sap leh Kong dawng ding a. Ina, sal, tintan pen bel bang tawh kibang hiam cih leh tai mahmah e. I theih nop, i theih donga kidong thei ahih cianga, tintan limtakin ah, i ngaih nak leh Topan ei a dingin ah Pasian kammal malkhat malnih hong koihsak ding mate. Khai le guai, tintan i kipan ma-in ah maw, Pasian in ah a sia dinmun panin ah i nuntakna hong puahphatsak ahih manin ah, Jesu a dingin eite pen tecite hi hang. Amen. Tua ahih man teci panna maw, lawmte tung panin ah ngai ni in ah, Khaipu, nang ding masa diam. Halleluiah. Hih banga hun hong gel siate ahi zong, hih hun nunung sungah, hun i ngah veve ka cih ciangah, mi zong hun a ngah hi na hiang, Pasian min tawh, Pasian a dinga hih banga hun hong gelsak thei maw, siate zong tuate tungah ka lungdam. I biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Ina kei sau gen kei ning ei cia. Nai khawng het kei leh tun na mel kithei lo thei. Ina, kei pen beisa tua zato pan hing ina, Kawlte pau le tiyua pian maw, a nungta kik pa ina, ahi hanga tua bel hong gen nawn kei ning ina, themcik, beisa huna ka gamtatnate ci ni ina. Kawlgam a bel, nuntakna ci ni in piangthak khin ning ina, ahi hang Malaysia ka zin khit cianga neu semsem in a bei nuam hin bei thei lo. Ina, Pasian tawh kigamla ngiat maw? Nasepna pana senpi toto, senpi toto ina, biakinn tung zo nawn lo. Tawpna tua banga kum 3 sung ka hih khit cianga ngiahzi hi sem to lailai. Pasama lamah ngiahzi ka sep cianga kum 4 sung mah tua sungah na sem ina, Sunday shift pen ko a ding ka yawngkawng ni pen uh cia tua pen kum 4 vilvel maw. Biakinn bel tung nawn ngiat lo. Christmas ni ni khat cian. Tua dan a om ina, hih US ka pai kuan themcik tawlnga in tua khawng bek kikhawm in tua dan a hih teng a bel Nipi ni, off day khawng kingah napi in, ahi hang i zongsatna khat i neih khat ci ni ina, kipuasuak ina, bang, peng kihemkhia thei nawn lo e, ci mai ni ina, zu mah hi phadeuh ina ko pawl pen, a zu pen hi leh i ci in i sa in duh mawk ahih ciang maw. Siapa cih dan a, a tawpna nam pialpial mah a biakinn a kitung hi ngeu mawk ina. Ahi hang i lungsim khat in neu a kipan biakinn a ding kihih nuam, a hoihna kisem nuam. Ahi hang a kuama theih loh kawmkal ah ei na paipai tai tampi maw. In na paipai tai tampi mah na tung khin ina. Tua teng tawh, Pasian a it lo hi lo, a um lo zong hi lo ina. Um kei ta uh ci ci le. Amau sang ki-umsak zawte pawl bang hi kei zong. Tua khit cianga, tua ciang gen ning ina. Tua teng tawh hih, Covid hong om cianga unemployment kham lua in zato tung. Tua nasep bang off kei ina, ne khia zo lo. Ko cih dan le ne tha zo lo cih dan ina. Ina, tua ciang gen leuleu pah ni. Tua ciang siapa kiang ka siat, siama cing ngai zong, siate tengin zong bel om in ci-a hong gen in ah, a hiang kei bel ka ci, zato pan ka tuak zawh ka ci hong dam pian in na sem nuam pah e. A hiang ah na sem ding ka ci hi in ah interview, siamanu kiang bang, Pasian in lem a sak leh na om mah ni ngei ci, khem bawl phot ding a ci, ut ka ci ciang cim ngap e, ahi zong khat ah i lungsim khat kizo lo pong e maw. In ah tua teng tun bel nuamsa mahmah in ah, tua lai-a nasep nipi khuavak ni sem ding ci-a ka tathipa tawh, company hi lian ken, ka tathipa tawh letmat, bang ci sai thu e, na sem ding ci-a sai va thu in ah, Sani ni ka gilpi hong nuam lo e. Output om lo ci ni in ah, a pusuak thei khat zong om lo i ci-a kigil bing ci pe. Tua pen siavuan te kiang ka pai leh, clinic te a pai in ah, ka gil hong velvel in, ka information teng a check lian ciang ah, nang zato pan nong tuak sawt nai kei ci. Hong kang lon mahmah hi ci. Hong velsak e. Ka ci ciang kinak khoih lo mahmah i ci maw. Kang lingliang a tun zatopi na pai kul in te ci a. Emergency mawtaw kong sapsak dia khawng ci e. Tua leh pai ding ahih leh lah ka thangpai pian. Ciah photphot ning, inn pan ko le ko na pai nung, na pai suak pah nung ci. Lawmte vaikhak ding hon khat nei kai ciah. Inn mah dial. Inn pan a kithawi in. Tua dan a, zato tung. Tua khit ciang a zato ah ni thum maw ni li maw khat zato lum in ah, tua pen hih, a Mangpau a ka translate ciang zel dan hi in maw, sin lam hi lo in, zel, ka zel pen ni in cin, thawlpi hong kaikai in ah, thawlpi pen zatui namdang la hi khol lo in, a tua a sawp nang bek ci e maw. Ni in luai ciang a cin tua hong sawpsak in ah, tua kong gen vatna pen a senpi khawng hi leng, a tawpna ei te pawl siapa tawh bang a kimu lo kha thei maw. In tua kikal ah tua kong genna Pasian in lampi hong honsak maw, kikal tua teng hang tawh lam tuamtuam tawh hong sam hi mah an leh, a tawpna ama angma hong ciah kiksak leh ama geelna sungah pa kha kaih ciangin Topa minthang ta hen. In ah, hih banga ko pawl pen kimei sesen nawn kei nawn lawm, lawmten zong cimtak kha le. In ah, ko bel mi thum a mung mawi ah ko phoih dan khat. In ah, tua, hih banga lamet bei e. Siapan khat vei thu a gen ah, thu khawng gen khial leng neu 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 a bei mai nuam ing a cih dan a e. Ei zong zu khawng ei thalawhsa ahi hanga mi a kisusia, mi siatna a bawl i hi lo hanga khat ah ei le ei sung khat ah kithei giugiau veve ci maw. Tua mi i khemkhem hanga i lungsim khat pen kikhem thei lo e. Ei le ei pen kibei nuam e. Siang gen leng kimang nuam. Ahi hanga sumpi cih dan a tem khawng bel kikihta veve. Tem khawng cih dan. Sih theih nang taktak bel kikihta in a hiang kibei nuam e. Sunga tua teng pana Pasian in hih banga siapa tawh thu hun ka lak khop uh cianga nuntakna thak, lamet nei lo kote lametna thak a zawkhete hong khauhsak maw. Ina Lai Siangtho ka deih hong sim pak ning. Rom a lian 5 neu 8, ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong kilak khin hi, ci. Tua leh ko, nuntakna lamet bei taktak maw. Nasep idea khawng i neih hanga ei le ei a tawpna a tui tam ci lel ni inah sem zo mah ding kei maw. A tuat tatta nasep khawng bang ko a midangte sanga zong nasep hoih khawng mu thei zaw e, mi pawlkhat in siausiau ta le nga thei lo. A ko pawl pen koi cina niam deih tel inah tua zong ut kuan zo mahmah lo. Inah lam tuamtuam tawh Pasian i ompihna maw tuate zong inah. Korintu nihna lian 5 neu 17 hong sim lai ni ko. Tua ahih ciangin Khrist sungah a om mi in mi thak a suak hi, a luinate kikhel a, a thak a piang zo hi. Tua le Job a lian 14 a neu 7, a kiphuksa singkung na lengin lametna nei buanga a bawlsia kikin a hing kik zo hi. Noteng zong lametna nei din Pasian in thupha hong pia ta hen. Khaipu pen amah i tukin a leipet taninah tua a si teng valh ahih cianga a si pen a sungah muat gawp ta e. Tua hinah ni bangzah i ta Khaipu na khuaphawk loh pen? Ei, ni 51 sung khua phawk vet lo a zato ah om hinah oxygen kithuah gige lai hin tua pen oxygen lakha leng a mit ziau ding mate. Tua kim lai inah siavuanten zong khan ding zong ta un ci inah a khan ding zong a kizongzong hi ta. Tua takteh Sia Kham No inah sainthu ding tua tawh oxygen a kibot kha ding ahi zonginah Pasian inah gelna nei lai mate. Pasian in nungtasak tuni inah hih tengah teci hong pan theih nadinginah Pasian gelna lianpi na na om e. A dawhkhiat ma deuh a Sia Kham No pen a gilkial ahih cianga an ne dinga a pai kala a mit tawmcik na na tang dan ahi ve. Tua takteh siavuanten a chini hoih pian ei ci-in a oxygen dawk kha lo inah hong dam kik maw? Dam kik bek hi loin tun Topan muvanlai thang gotsak. Amen. A nihna ah, ya Mungpi tung pan teci panna ngai ni maw? Lian Sing bel nitak ciang pangsak ni mate. Amau Mungpi tawh, Khaipu tawh, Dalpi tawh department khat hi. Lungdam ei mutai, ni dana, Pasian mai le noteng mai ah teci pang dingin zong kilamen keng ka nuntakna mate. Siat lo mahmah kai cia. Neu lai khawng a Khristian a ki-om e. Ai hang a, Jesu in ei ing tankhia hi, ei tangin si hi cih pen kithei e. Ang i lungtang ah om lo. Pasian thu zaleng hih lamah i zak pen hih lamah pusuak khia mate. Kai cia, kei bang thangah peuhmah ka cih napna zu hang mah i sih dektak ciangah Pasian in hong muaksuaksak lo in ama hang mah belsak mah. Hi na. Bangzah ta zu dawn ka hiam cih leh Covid sung mah hi. Zu dawnte pen sa le a sat cianga tua Covid lungno in zo lo in kiku thei lo. Ci se. Tua pen hoih ta bel ei ci na, ei duh tawh kituak lian ei cianga ya. Khaipu te mah te, keu teng chung. Lamdang zong tampi ta om lai. Dawn ziahziah hi mai lele. Tho phet a dawn. Tawpna sum zong bei. Unemployment bang kei bang ne vet lo. Ang part time bel sem thei. Sem thei dawn ziahziah na. Tawpna cianga bang kisam hiam cih leh ciling. Ciling bek zong hi lo. Tua dena siapa gen, Khaipu gen dena. A muk tu ziahziah mah maw. Amah sim loh khat bang om lai cih dan. Tua ina, tua sung pana keu bel a suakta pawl dan kai ve ua. Ai hanga a suat tak cianga a zu tha hong bei. An zong kihuan zo nawn lo mute. An i nek hanga sung sa lo mahmah tai cia i nek bangbang pusuak ia i nuai lam pana. Tolh ziahziah i mai lele Covid tawh kisuah i cia. Ni khat bang pen zu kisam lo ta, Sia Nang No Faris a. Meeting hiam aw, khat hi gua. Zu kisam lo a, lawmpa khat in a, siapa phone set. Kisam lo hi bang, sum lei tawi dih ve. Sum lei tawi dih ve ci. Tua le, tua a tawipa in a, Pai ngam lo hi cia, kei le lawmte khat va pai biakinn ah. Phone set in ah, siapa zong pusuak kiukiu. 20 hong pia. Tua zahtak a dawn kei uh a. Ngaihsun leng. Ngaihsun leng mute. Siate kiangah zu dawn nang a 20 ngen cih pen mute. Nak siat cih ta siat, siat lo khin ta cih na. Tua hi na, tua kim lai. Na zong sem zong senpi. Te, themkhat gen to vet lai ni na. Na sem zong senpi na, kal khat a 1000 valval bang kingah e. Amazon zong sem lai kei ve. Ni thum le, kal khat a nai 30 le nai 6 sem in ah. 1100 bang lut e. Te, tua, santing pen. Ni nih zong khom lo a, zu tawh bang tawh mah, bei kiak pahpah. Te, ci le sa tawh hanciam ning ci. Kal khat sung bang hanciam in ah. Dawn vet lo. Te, dawn vet lo, tak cia, cia, sisan a kisam lo tai cia, ci pen ling ziahziah. Zun buk khong pai lang bel. Zukham mah bang a, zual khong i cia, kiphu suk mah ngai maw. Tua zah nung cian zu vangliatna maw. Ai hang, tua, ni khat pen siapa le lawmpa, dia dalpi ai zong kiho in ah. Na sem lai nuam ing ci. Thu ngen e. I sungah Topa muang in ah hi peuh leng, thu, zu i kham zong in ah thu ngen leng mute. Hun khat ciang in ah i thungetna pen Pasian in hong dawng veve hi, hong muaksuaksak lo hi a ci nuam ing. Hi na sia nang no tawh kimu thei in ah. Te thu ngetsak. Te kem tun ma Lai Siangtho gupkhiatna lam hong genpih in ah. Ka lungsim sungah hong sukha peuhmah pai. Tua bang genpih hiam cih leh Rom a lian 10, a neu 10na maw. Hi na, hih hong genpih in ah, tua mawtaw sung pan a ka lungsim kilo kai. Te, tua ni pan a zu ci mai leng duhna lungsim ah om lo ngiat hi pah lian hi, lamdang hi, kem ka tun phei te maw. Tua teci pang hing. Zu pen, hi tak a bel kong et ciang a zu dawn guap mi, keu dan a zu dawn guap mi bel mu keng in a maw. Zu i hoih lohna pen themthem a kipan, te a tawpna, an duhsak lo, te, hong haisak. A tawpna, Pasian tawh, dawimangpa in ah, amah tawh, Pasian tawh i kigamlat theih nading a, bang ci a gel hiam cih leh, non temta lau ci uh veu cin maw. Kei bang pen ka sisan khong, ka tuk mang hang, ka zong na sa lo ca om mang. Khatvei te, i mang khong sia. Te, hih leitung a i nuntak bang hiam, a khiatna om lopi, hih bang a nungta veve, si vet lel leng cih khong ai maw, tua dong cia om ai ve. Hi na zu hoih lo zia. Ka teci pan a, online pan a za khempeuh oi zong. Zu na neu zong in ah thu ngen un. Tua na lunggulhna uh pen hun khat ciang in ah Topa'n gualzawhpih veve ding hi ci. Tua ka pianthakna hong sim ning. Rom a lian 10, a neu 10. Bang hang hiam cih leh i lungsim ah i up taktak na hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna kingah ahi hi. Hi na, hih pen Topa Jesu in hong tatkhiat khit ciang a, a sisan tawh hong tankhia, um khin, sang khin, tua khit ciang a Pa tawh, a vanglian Pa, a nungta Pasian tawh kipawl theihna maw. Hih in hong bun kha peuhmah cia hi. Tha ngah peuhmah. Amah a kuana hong sim phot ning, a tel cian lo ta ding maw. Rom 10, a neu 9na. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin Pasian in sihna panin i mawh, sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uh ah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci a. Lungdam ei leh. Halleluiah. Teci i cih pen guai tua dan hi. Hi na hiah amau phoih pen kei a innsapna uh a va pai phei thei zel in ah, apartment neu cik khat hi in, tua tengah amau zingsang lam bangmah pai leng lem vet lo. 12 khit ah lem pan e, bang hiam cih leh amau tho nai vet lo uh. Hi na phong tawm in ah tua tengah, ca lumpik pek geuh uh in ah phot tawm hi in, pawlkhatte bang, a puansilh tawh, a silh lo tawh, silh tawmsak kei in ah tua dan a, a kiphong kei hi in ah, ahi zongin ah den a phongpi cihtakin ah mate. Khaici i tuh pen Topan guak suaksak het lo. I tuh lai-in zu khaici ahi hangin ah Topan ah, a mite hong matsak veve mate. Pasian in a nuntakna uh khel. In ah hih hun nunung sung bang diakdiak ah guai, Kha Siangtho pen manlang lua mahmah e. Ua inn le tua kem kikal ah gupngah kitel hi ziau e. Korea-te bang amau dat li ka kikal ah maw, khamangthang manman uh ahi ve. Evangelic gendan, salvation gendan pen a tom gendan om in, a sau gendan om in ah, ahi zong Pasian khel ding i cih pen, Pasian khelna i cih pen a thu saupi zong hi khol lo mate. Mal khat mal nih in i nuntakna buppi hong khel ziau thei e. Halleluiah. Tua hi in ah, ya Pa Khai zong hong tung, tuni a hong tung, nai 2 kim ah hong tung pen nai 4 ciangah ken khan sungah sam in tua tengah genpih in ah, nai lang val deuh khawng genpih in tua tengah kitel ziau cih khawng e. Tua ahih manin ah Pasian kammal in ah i nuntakna hong lawnkhak, hong sukkhak tak ciang saupi gen man a zong, a kipiangthak hi tuan lo mate. Mal khat mal nih in i nuntakna hong khel ziau hi cih ken a thakin ah hong gen nuam ing. Khai le guai, zan in ah i thugen kua thu ei ta? Abraham pen bang? Upna mate. A tapa kua ei ta? Isaac. Tuni in ah Isaac thu gen nuam hang ei. Isaac lametna. Isaac pen, Isaac pen Maung Maung Zi, Kawlpau in ah a khiatna maw. Bang hiam cih leh, Pasian vantungmi in ah ta na nei ding hi a cih ciangah Sarah pen a kum tam ta, a numei hihna zong kang ta ahih ciangah aman nak up loh lua in na na nui kha ahih ciangah a tapa pen a min Tangnui i ci dia. Zopau in ah Tangnui i ci dia. Amah pen nui cihna lametna mate. Bang hiam cih leh, Isaac ama lamet hun a ngah pak lo ahih ciangah, in lametna tuni in den ah Khaipu Lai Siangtho sim ah, Job a lian 14 a neu 7 ah, a kiphuksa singkung nangawnin lametna nei buang a, a bul sel kikin nungta kik thei hi ci. Halleluiah. Dawimangpa'n maw ei, ta nei thei lo ding a, a khansih ding a hong phuk e. Ahi zong Pasian in ah ei pen tua ding a hong deih lo ahih manin ah, a sel kik ding le a gah pha ding a Topa'n hong deih e. Halleluiah. Halleluiah. Lei pian ma pekin Pasian teelte hi hang, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian in ah ei pen hong mawk piansak lo e. Nu le pa amau a kingaih man le a cimphawng uh hong bawl hi zenzen lo. Pasian in nang le kei pen geelna nei a hong bawl ahih lam tuni in ah gen nuam hi hang. Halleluiah. Khatna ah na kum phazah ding Pasian in theikhol khin hi ei. Late 90 tang 10 nang simsin vua leh. Kum 70, kum 80 ahi na. Pasian in i nuntak tanvei ding pen kum 70 ahih kei leh kum 80 a zenzen in kum 80 val na nuntak khak a leh bonus. Bonus a ngah nai ve. Hun kibang lo, Mosi hun tak ciangin ah Mosi kum 102 nungta hi. Tua takteh Adam-te, Methuselah-te hun lai-in kum 900 valval nungta uh hi. Ahi zong hih hun nunung sunga dingin ah i kum phazah ding, leitungah i nuntak tanvei a kum phazah ding pen Pasian in ah a kammal sungah hong gen khin e. Nihna ah i kha phazah ding. Job a lian 14 a neu 5. Ei, kha phazah ding kuan thei khin? Ei hong bawlpan thei khin. Halleluiah. I kha phazah ding nangawn Topa in ah a na sehsa e. Tua takteh i ni phazah ding. Late 139, tang 16na. Ei, ka ni a phazah ding, ka ni zah ding ciangtansa laibu sungah kigelh khin hi ci e. Na kum zah ding om khin ei, na kha zah ding om khin ei, na ni zah ding om khin ei. Nang pen a mawk pian hi lo. Na gei-a te na lawng inla, a mawk pian hi kei te na kici vo guai. Nang ut thu a mawk pian hi lo. Sawltakte a lian 17, a neu 26. Na ten nading Columbus ah na ten nading nangawn Pasian geelna sungah om ahih dan. Columbus ah nang na inn lak ding nangawn zong Pasian i geelna sungah om khin e. A nuntak tanvei ding le a tenna mun ding a sehsa hi ci. Halleluiah. Nang mawk pian lo na hi sanggam. Ahi hang maw, na nuntakna sungah nang sep ding na, na sep khak nai loh bekin tua bek, tua thu khat bek om e. Nang nanga lopi paipai na hih ciangah na awngmian theih lohna pen nang dinga Pasian in hong bawl hi ven. Kei pen maw pakap tawng dinga Topa in hong bawl lo. Nang no dinga hong bawl hi ven. Tua ciangah khat veivei en mi ki-eng thei ei na. Mi hih dan, mi siam dan ei kisiam nuam e, siam nuam tattat lo ding, nang dinga Pasian in nang hong bawl. Style sim ah. Pasian in nang style dinga nang hong bawl e. Amen. Tua ahih manin ah nang dinga na hihna na theihna ka le Pasian in hong sepsak nopna khat om e nang, nang tungah hong sepsak ding, na sepkhakna ka le bang hang awngmian lo ding. Halleluiah. Efesa a lian 1 a neu 4. Hobi, hih tengah i ngaihsut ding thu om. Paubanna a nei lo mi siangtho dingin leipian ma pekin nang hong teel khin hi ci. Paubanna a nei lo ding mi siangtho in leipian ma pekin nang hong teel khin. Hobi, hong bangci tel limtakin ah a mal in ah i simkhawm ding a, i vekpi in sim ding ni ei guai. Tuni in ah laibu keng lo le Lai Siangtho keng lo i tam hia? A keng lo i om khak le khuak hoih mahmah te i ve. Amen. Tua ahih manin ah, kha le, Efet a lian 1 a neu 4 simkhawm dih ni ei. Khat, nih, thum. Hopih, Khrist hangin bangci, ama mi ahi dingin. Ei pen bang tawh hong teel a hiam cih leh Jesu tawh hong teel. Jesu tawh hong teelte. Tanglai in ah Judah mi, Israel nam bangzah om ei ta? Nam 12, tuate a teel takte a nam nam a teel. Benjamin, Gad suan, Reuben suan, Joseph suan, Judah suan, a nam nam a teel in tua takte a bawlsiat, a hamsiatna a thuak ciang zong a nam nam a hamsiatna a thuak. Thukhente a lian 19 sung bang en lehang, Benjamin suante pen Pasian in ah, tua tengah Levi mi khat i tangthu kigelh ahi ve. Tua Levi mi pan ah zi nih nei in ah a zi neu ciah. A va sap takte a zi neu hong ciahpih in, a sung pan na na khokho ahih ciangah ciah hun lopi ah hong ciah in, nitum kuan ah hong ciah in ah, Jerusalem pen a taktak in ah Jebus a kici minamte, Jebus minamte i tenna ahi ve. Joshua hun panin ah David hun ciang kum 400 sawt ei. Ahi zongin ah gamdang khempeuh, a dang khempeuh, mun khempeuh la zo napi in a lak zawh loh mun pen Jerusalem, a laizang mun la zo lo. Bang hiam cih leh tua Jebus a kici minamte pen nak ngian siam lua uh e. Amau hansawng siam lua uh. Bang hiam cih leh, tua Jerusalem kulh kongpi mai-ah mittaw lim khat le khebai lim khat suang uh in, a lian mahmah a suang uh in ah, note ko do dingin hong pai peuhmah ko, na pu ko thei ka hi uh aw, na pu Isaac a mittaw, na pu uh Jacob a khebai, mittaw le khebai suante lam a thih neh. Hong pai kei un ci-in ah, mittaw le khebai teng tua kulh kongpi mai-ah lumsak phengphang uh ahi ve. Tua pen amau lau in na na do zo lo ahi hang, David hun takte David in oltaka tua Jerusalem hong la e. Tua Jerusalem ah tua Levi pa giak nuam lo in ah, tua takte mun khat hong pai in tua tengah lam lai-ah hong giah a leh putek khat mual tung pana lokuan khat hong ciah in, tua in hehpih ahih ciangah aman a inn na na tungsak in ah, Sodom le Gomorrah hun lai mah bangin ah Benjamin suante, Benjamin minamte tenna ah tua bang thu hong tuah takte, Benjamin minamte hong pai in ah, a inn hong lok uh in ah, tua takte a inntek pan a tanute pia hi napi in deih lo uh in, a zinte tektek uh hong ngen uh in, tua takte Benjamin suante in ah aman tua Levi pan a zi hong piak takte, a zi pen zingsang in ah zawmtakin kongkhak gei-ah na na om in, aman a la tungah tento in ah, tua takte inn ciahpih in, inn a tun tak ciangah a zi neu pen tum 12 suah. Egypt pan i paikhiat zawh hih bang siatna lian tung nai lo hi ci-in ah, nak heh lo mahmah un, tua tum 12 pen Israel minam 12te tungah hong hawmkha in ah, tua thu hong theih uh takte Benjamin suan mite tungah a dang a sanggam teng hong heh in ah, hih Benjamin suan minamte pen zi in la lo ding, pasal in la lo ding ci-in hamsiatna hong tung e. I gennopna in ah, tanglai in ah Israel minamte pen a namnam in hamsiat in, a namnam mah in thupha pia ahi zongin ah, nang le kei Gentile mite pen Pasian in ah bang tawh hong teel a hiam cih leh Jesu tawh hong teel. Halleluiah. Paubanna a nei lo mi siangtho dingin eite pen Jesu sungah teelte hi hang. Ei maw, Jesu sungah phauhde a hong teel e ei pen. Hih phone sungah min tampi tak ka guan om ahi ve. Hih ka phone pen, ka phone pen kang lo ve, mawhna tawh kidim e. Hih ka phone sungah Gentile mi tampi tak om e, a hiang hih phone pen kua sungah koih a hiam cih leh Jesu sungah. Jesu sungah a koih takteh ka phone a kidawk lai hia? Mawhna a nei lo, khatvei beek khelhna a bawl ngei lo Jesu kidawk ta hi lo hia? A kang, mawhna a nei lo a siangtho Jesu kidawk ta e. Nang le kei koi sungah om ta? Jesu sungah om ta. Hopih, eite pen bang tawh teelte i hiam cih leh Jesu tawh teelte hi hang. Korin masa a lian 1 a neu 30. Khat, nih, thum. 77 ang sim vo. Tua Pasian hangin note in Khazih Jesu sungah na om uh hi. Ei, khatvei ka nungah ang zui kik vo guai. Lungngai kawmin ang zui vo, tua Pasian hangin note in Khazih Jesu sungah na om uh hi. Ei Jesu sungah kua hangah om thei? Pasian hangah om thei. Hopih, Pasian in Jesu sungah hong koih kei leh ei le ei in i lut tawm thei tam? Hih ka sawt pen hih tungah a koih om lo, hih sawt pen pen i vekpi in ah khut bengin, hei, hanciam, hanciam, kahto, kahto, i vekpi in halleluiah sagih vei ci leng, a kahto thei dia, hua tungah? Kahto thei dia? Kahto thei lo ahih manin ah, hih sawt pen pen hih tungah ken ka koih takteh om thei pan ahi na. Nang le kei zong Jesu sungah maw om thei lo in ah, Pasian in hong koih mana Jesu sungah om theite e. Nang ut thu ah Jesu sungah a om na hia, Pasian hong koih man ahi a? Khatvei in zui lai vo, tua Pasian hangin eite in Khazih Jesu sungah i om hi. Hopih, Jesu sungah a omte Pasian in hong bangci mu? Hopih, Korin nihna a lian 5 a neu 17. Sim vo leh. Ka nungah ang zui ziau vo. Tua ahih ciangin Khazih sungah a om mi in mi thak a suak hi. A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi. Khazih Jesu sungah a omte bang hong ci? Mi hoih hong ci ei a, mi etlawm hong ci ei a, mi thak hong ci ei a? Ei, tua hi leh nang mi thak maw, kum 30 val a pha mi maw, kum 20 val a pha mi maw? Mi thak. Na kum bangzah takin a tam zonga Jesu sungah na om lam na kitel takteh nang pen mi thak hong ci e. Syria-te galkap mangpa Naaman pen Jordan gun sungah sagih veih kidiahsakin, a guk veihna ah zong a phak natna dam lo. A sagih veihna takteh a phak natna dam bek tham loin a vun pen bang vun suak? Naungek vun. Ute naute, Jesu sunga a om mi thak, Jesu sunga om lam a kitelte Pasian in ah uham ci loin naungek. Amen. Mi thak ci e. Halleluiah. Jesu sungah a om mite pen khangno tawh kipan ei a, naungek tawh kipan ei a? Naungek tawh kipan e. Bangzah takin na kum a tam zongin na pianthak ni, na pianthak a kipan nang pen Khazih sungah mi thak na hi ve. Amen. Jesu sunga omte pen aman mi hoih hong ci loin mi thak hong ci e. Tua hi leh Jesu sunga i om theih nading pen nang hanciam ahi a, Pasian hong koih ahi a? Halleluiah. Limtak tua kong gen teng na tel nak vua leh khamuanna kician ngah mahmah ding e. Amen. Tua hi leh Jesu sungah nang om na hih leh Jesu vantung a tun leh nang koi teng tung ding? Topa nang vantung na tun leh nang na pai inla kei lam hong bang phot ning cih bang ahi thei dia? Hi thei lo. Jesu om omna nang om ding e. Bang hang? Nang a sungah om khin hi ve cin. Hih Faris mawtaw tawh hong pai kai ve vua. A hawlpa na Columbus hong hawl lai cianga ko a lulu a tung e. A sungah om hi ve uh. Tua hi leh na paten gentehna in ah, siapan mawtaw hawl in ah a tate khamuang mahmah in ihmu ngam uh e. I muan phat loh khawngin mawtaw hong hawl ciang i ihmu ngam hia? I muhnop khawng hong tam peuhmah mate. Ahi zongin ah i muanten mawtaw hong hawl le ki-ihmu ngam e. Halleluiah. Tua ahih man na mawtaw hawl pen kua hi ta hiam cih leh Jesu in mawtaw hawl ta ahih manin Jesu tuntunna nang tung ding cih na tel takteh tua pen khamuanna ahi ve. Tua hi leh zu khatvei kham kha kiau ci ni ei. Nang ut zong hi kei vaw, zong gim pian nei cia tua ni pen maw. Tua ni tektek zong gim pian se na hih ciangin va dawn kha na hih leh, zu na dawn khak takteh hell hi zel ding ahi a. Tawntung, Johan a lian 3 a neu 16 ah Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mite khempeuh in kisia loin nuntak tawmvei ahi a, nuntak tawntung ahi a. Nuntak kha thum sung ci ahi a, tawntung ci ahi a. Tua hi leh na khelh khak takteh koi Lian Sing, nuntak tawntung zu na dawn ve leh nuntak tawntung nang la kik a ci dia. Lak kik dingah hong piak ahi a, a tawntung a dingah hong piak ahi a. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pen ei. Halleluiah. Tawmvei nuntakna hong piak hi lo, a tawntung a dingah hong piak e. Ok. Tua hi leh 5 a neu 18 hong simsin vua leh. Hih 5:17 pen za mun mahmah na piang a hiang 18 en ngei khol lo hi ve. Obi, hih thu khempeuh Pasian vaihawm hi ci ei na. Jesu sungah na om ding kua vaihawm ahi a? Ei, tua hi leh hong gen khat hong dong lai ning ei guai. Jesu in mawhna a bawl ngei hia? A suah a kipan a sih dongin mawhna a bawl ngei hia? Mawhna bawl ngei loin mawhna a nei hia? Obi, party nih pha zel, Republican le Democratic. Mawhna bawl ngei lo. Tua hi leh mawhna a nei hia? Pawlkhat ten mah gen ngam pha lo. Nei ei. Siangtakin ci lel ding e, a neih a lel ah nei ci ding mate. Khat pa, sanggamte khat pan ah, gum ngah na kitel nai uh ei. Gumna a ngah khinsa teng na khut ung lamta voi, a ci a. Sipa, ken ka thei lo, a lawlaw a na hawm uh ama, a tawitawi a na hawm uh ama. Gupkhiatna a lawlaw a hawm nei uh a, a tawitawi a na hawm uh, ken ngah kha keng ci e. Bang e le tua i kidot. Jesu in ah mawhna bawl lo napi-in nei. Amen. Hehpihna tawh ka nung hong zui vo. Isaiah a lian 53, a neu 6. Eite in tuu bangin lam i pial khin zo a, Eima san ciatah i pial hi. Eite khempeuh mawhna ama tungah a suan hi. Eima san ciatah pial ci mate. Muslimte Muslim lampi ah pial ei. Hindute Hindu lampi ah pial ei. Buddhate Buddha lampi ah pial ei. Khristiante Khristian lampi ah pial ei. Eima san ciatah pial hang ei. Eden huan sungah gun bangzah luang? No. Eden huan sungah gun khat luangin a pua pan li a ka e. Eden huan sungah khat bek luang hi, ute naute. Johan a lian 14 a neu 6 ah, keimah in bang ka hi hi ci ei ta? Lampi ka hi hi. Pa kiang tun theih nadingin maw, lampi khat bek om a, tua in Jesu hi. Jesu tawn loin kuamah Pa kiang tung thei lo ding hi. Muslimten Pa bia hi, Pasian bia hi. Direct in tungsak lo e, aman hong transfer phot in ah Jesu sungah hong guan takteh bek a kitung thei e. A lampi ding aman hong sialsak e. Halleluiah. A pua li a ka, a pua li a ka, Muslim, Buddha, Hindu, Christian. Bata lian, biakna lian nam li om hi. Ahi zongin ah a sung i lut theih nadingin lampi khat bek om a, tua in Jesu hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pen ei guai. Eima san ciatah lam i pial khin zo hi. Eite khempeuh mawhna ama tungah kisuan hi ci. Mawhna bawl lo napi in a hiang Jesu tungah leitung bup mawhna kisuan hi ven. Korin nihna a lian 5, a neu 21. Khrist tawh kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen bang kici? Mawhnei suaksak, mawh lompi ama tungah kipuasak e. Tua hileh Jesu in mawh lompi koi mun panin hong pua? Gethsemane huanah mawhna hai hong dawn a kipan Jesu kisukha thei pan e. Tua ma a maw, ken khong a sawnkhiat sawm zel uh en hiang Jesu pen kihemkhia zialzial in sukha thei lo uh ahi ve. Bang hang? Ama tungah mawhna om nai lo hi ven. Amen. Mawhna hai hong dawn, leitung mawhna hai hong dawn takteh ama tungah mawh lompi kipuasak ta. Mawh lompi kipuasak ta ahih manin ah, ute naute, Jesu singlamteh tungah hong kikhai theihna mawhna a neih mana hong kikhai thei. Bawl loin nei ahi na. Tua dan om thei ahi ve. Khatvei lai in ah khat pa in ah, unau nih om in, a upa in ah zu kham in ah, a zu nekna a mi tawh hong kitawng in ah, git neih lohpi a tem tawh hong dawt kha, a puan tungah sing bangin inn lam hong tai in, a sanggampa, a naupa kiang hong gen in ah, a naupa in, "U aw, tua hi leh," ci in ah, a upa puan a man a naupa in hong silh in, a upa lupna nuai-ah hong sel e. A naupa palikte in hong delh in ah, a naupa a puan tungah si bang ahih manin ah, a naupa hong kikai in ah. Tua hunah mi thatte pen amah zong kikhailum. A thatte kikhailum ahih manin ah, amah kikhailum ding hi ta. Tua takteh palikte in ah, "Inn lam na gen nop, na vaikhak nop a om hiam? Lai-ah at in," ci in ah, aman hong ngaihsun in, a naupa in ah, "U aw, kei nong it taktak a leh, kei nong it taktak a leh, zu na dawn nawn kenla, Pasian na na thei in. Kei nong it taktak a leh tua kipanin na nuntakna na kikhel in," ci in ah, lai hong at, lai tomno hong at in, tua lai a sanggampa, a upa in tua lai hong muh takteh, a naupa itna tel lua mahmah ahih manin ah, a khitui kham zawh lo in ah hong bua hi. Tua ni a kipanin ah a naupa a it manin ah a duh mahmah a zu hong dawn nawn loin amah a bawlpa Pasian hong thei hi. Ute naute, tuni-in bangzah takin sia in, bangzah takin kihhuai in gina lo hi mah ta se lehang, nang a si ding a taktakah a kikhailum ding pen Jesu hi loin nang hi teh. Nang tangin Jesu in mawhlompi ama tung kipuasak in ah, Jesu singkhuam tung a kikhai laitakin ah, khim zingin leitung khuamial in tuamin zing bikbek in ah, Pa Pasian nangawnin taisan in ah, vasate zong ham ngam loin tua bangin dai khipkhep in om in ah, tua laitakin ah biakinnpi sungah kum khata siampite khatvei bek a lut theihna, siangtho pen munah a kidalna ahi puanzakpi ahi, tua pen letmat guk bang a sah mahmah puanzakpi pen a lu panin a mong dongin ah phel nih suakin, siampite bek lut thei nawn loin a kisik mi khempeuh Pasian tawh direct in kizom thei ta cihna hi. Halleluiah. Siampite bek, mi thupite bek lut thei hi nawn loin, mawhnei a kihhuai mahmah ahi a gina lo nang le kei Pasian tawh direct ah i kizop theih nadingin Jesu sih laitakin ah tua kidalna ahi kideidanna khempeuh phel nih suak ta hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in kum khat khatvei hi loin tu-in na kizop nop leh zong khukdin suka kizop theih nading a hun a mun ciangtan om lo. Amen. Na mawtaw hawl kawmin zong na lungsim sungah hong suah leh a lampi nawlah na mawtaw park in ah Jesu tawh kiho thei ta hi teh. Halleluiah. Ute naute, mawhna a nei lo pa, mawhlompi ama tungah hong kisuan ta hi. Mawhlompi Jesu tungah hong kisuan ta hi. Bawl lo napi-in nei. Na khutbawl mawhna a mai theih nadingin Jesu khutah si hong luang hi. Na khe bawl mawhna a mai theih nadingin Jesu khe ah si hong luang a, na lungtang bawl mawhna a mai theih nadingin Jesu lungtangah si hong luang a. Siampi Laibu a lian 17 a neu 11. Pumpi nuntakna pen si sungah om hi. Note ading kilemna bawl nadingin, note adingin biakna tau tungah tua si ka pia zo hi. Si pen nuntakna ahih manin kilemna a piangsakna ahi hi. Nuntakna pen thagui sungah om ci ei a? Sisan sungah. Sisan sungah. Nuntakna pen zun ah om ci ei a? Sisan sungah. Ute naute, i nuntakna sungah, i pumpi sungah a thupi penpen in sisan hi. Sisan a tuh cih bang om thei dia? Om thei lo. Siavuanten i natna hong zon takteh sisan sung pan zong in ah. Nungkum lam in ah gospel ah hong zui den ka lawmpa Full ah Khum Muang Suang Hoihte. Amah bus ah sem in ah, bus ah nasem a ciah cianga gym pai suak in gym ah, hua a bus a sepna pen tawl zo lo vei tam. Gym ah kimawl, kimawl ziahziah gap peuhmah ahi ve. Tua laitaka zatoten phone set in ah manlang in ah zato bang pai in ci-in zato, amah dam mahmah kim lai zato lumsak hiau e. Bang hang? Tua ma kal khat lai-ah aman a si sit in ah, zatoten a si a et uh takteh a si sung panin ah a sinkeu lam mu e. Sisan panin ah sinkeu lam mu ahih manin ah, amah lah gap mahmah, dam mahmah, a hat mahmah kim lai zato hong lumsak mawk ve lawm ci e. Bang hang? A sisan sungah a natna mu hi ven. Ute naute, ka gennopna in sisan pen i nuntakna nak hi. I nuntakna sungah a thupi penpen sisan ahih manin ah, na mawhna a mai theih nadingin Pasian in maw, na dangdangte zang loin sisan mah zang in ah mawhna hong sawpsak e. Hebru a lian 9 neu 22. Thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kilionsak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi. Haubi. Na khempeuh bang tawh siansuah ci ta? Sisan tawh. Sisan tawh siansuah. Si kibua loin mawhmai lo. Tua ahih manin ah na khempeuh sisan tawh sawpsiang, na khempeuh sisan tawh siansuah ahih manin ah sisan kibua loin ah mawhna mai lo. Amen. 20 nang sim kik vo, a lian 9 neu 20. I pen siang kei sia. Pasian in note tungah a hong piak thuciamna sisan ahi hi, a ci hi. Thuciamna pen bang tawh bawl ei ta? Sisan. Ei, Pasian le mihingte thuciamna bang tawh bawl ei ta? Sisan. Sisan tawh bawl hi, ute naute. Piancil a lian 3 a neu 21. Topa Pasian in mipa le a zi a dingin savun puan bawl a, amaute silhsak hi. Ei. Topa Pasian in mipa le a zi a dingin savun puan silhsak hi. Savun puan a silh ma-un amau bang silh uh? Theiteh tawh kisel uh, theiteh sawtvei kimang ahi a, sawtvei kimang lo ahi a. Theiteh a sung nel ahi a, ham ahi a. Ei, a pua pen nel. Mihingte i sung nel ahi a. Kisuang liang hang e guai aw. I kimuh cil bang a, kimuh lo a sa lua, ken nong gengen hi veng khawng kici kei in a, ni nih khawng om khawm leng hi no mahmah bong ci tam mate. Ganhingte pen amah tua ci lo, a kimuh tung uh kisi e, bawng bang kisi kei in a, a hiang a, ni nih ni thum khit ciang a kiliak kei in a. Good morning khawng kici kei. Kipawl thei mahmah uh ahi ve. A hiang mihingte pen i puatham, i puatham nel napi in a hiang i sung ham mate. Tua hang a theiteh khawng bei i kumna kizang e. A uih umna khawng a maw. Kizang e. Tua pen na hanciamna hi, ute naute. Na hanciamna pen sawtvei kikhom lo. A, kum thak tawh thak khawm ding mate. Tutung bel, tutung lian bel a kikhel sawm mah hi nge kei zong. A hiang. Na dang hong tak takteh, ai na. Na hanciamna pen, na hanciamna pen sawtvei kikhom hiau lo ve. Mihingte hanciamna pen kha thum i hoih zawh leh mi citak mahmah hi ve. A hiang kha thum khit takteh a gial hong suak kik zel lo hia. A gial hong suak kik zel. Tua pen bang hiam cih leh a pian theng ahi ve. I thulu bang bel koih phat hi, thiat phat ding e guai. I thulu sang a, a dangte pai pai phat ding e. I thulu bang koih hi, thiat phat ding e. A duan theng le a pian theng. A pian theng, a pian theng cih ciangah nang pen na hanciamna tawh nungta, na hanciamna tawh lamkhat pan en leng Esau ahi ve. Esau pen mah thahat, a pa lungkimsak. Lamkhat pan gen le hang thukham ahi ve. Thukham pen nak hoih lua e, nak hoih lua. Thukham pen a hoih lo hi peuhmah lo, nak hoih lua. Tua pen a pian theng. Ahi zongin ah a duen theng cih takteh a sung pana kicontrol. Israel-te bang amau ngian siam uh in ah tun amau vanleng bang a bawl uh ciangah, a body a kibawlsa, gamdangte bawlsa lei ziau in a sungah a engine amau a thuah ziau e. Tua ciangah gamdangte bawlna tai khata, nai khata tai 100 bang leng zo e leh amau engine a thuah takteh tai 200 bang leng zo e. Manlang mahmah. Bang hang, amau a pualam thupisak loin a sunglamah a engine thupisak ahi ve. Gentehna in ah saving kate maw, truck gol mahmah khat ci ni ei. Tua pen lamsuk pana khat in hong hawl in ah, i siapate ciacia, i mungpite ciacia, pawlpi sungah maw, a gap mahmah 20 khawng in ah e, a hat mahmah 20 khawng in a nungah khau khih dingin deihtakin ah kang leng i kang zo dia? Kang zo lo ding, kang zo lo ding. Bang hang, engine hi ven amah. Bangzah takin ah a hat 20, 50 in i kang zong a, kang zo peuhmah lo ding. Ahi zong a sungah sangpi mate. Sangpi in ah a sung pana a brake hong tuan ziau leh e leh. Khawl ziau, kan kul lo, a sung pana brake a gawng geigai khat in mate. A sung pana a gawng geigai a tak mel lo khat. A na nek ciangah zong, hi cia, a thai tuautuau khat in maw, a sung panin brake hong sik leh zong. Nidangah U Hang Pu cih khat pi dawta, siapa ten thei in cina. Amah pen nasep tak ngial lo ve. U Hang Pu pen saklam a lamto in ah, tua mungate pawl tawh na sem khawm a, lawmte bel amau gap, mi gap vive hi in ah, nasep hat in, tupek tawh hua te tawh kal ziahziah e. U Hang Pu in cia tupek tawh thai nuangnuang ahi ciangah, munga in, "Hang, bang mansuah na hia?" ci. A lawmpa amah nasem lua e, a lei thai lo kei pen. "Hang, bang mansuah na hia?" A man zong dan khat sa. I gennopna ah, a pua panin ah nang hanciamna tawh zu na kidek sawm pen, nang hanciamna hi in ah sawtvei khom lo ding. Kha thumna khom leh tua hi ve. Ahi zongin ah na sungah Kha Siangtho kithengsakin, Kha Siangtho na kihawlsakna ka leh maw, tua Kha Siangtho in ah a sung panin ah nang hong theng ding. Amen. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Philippi a lian 2, a neu 13. အလိုရှိစေခြင်းငှာ၎င်း၊ အကျင့်ကျင့်စေခြင်းငှာ၎င်း၊ သင်တို့ကို စေတနာတော်အားဖြင့် ပြုပြင်တော်မူသောသူကား ဘုရားသခင်ဖြစ်သည်။ အလိုရှိစေခြင်းငှာ၎င်း၊ na hoih pen hong semsak nuam in ah na sungah Kha Siangtho hi ci e. Amen. Gamtat hoih hong gamtasak nuam in na sungah Kha Siangtho in a sung panah aman hong hek takteh maw, nang no hua, i Hennessy te limtuang mahmah napi in nang tawh kisai nawn kei teh hong ci e. Nang no hua Johnny Walker te. I gen bang ciang pawlkhat te Johnny Walker i ci ciang pawlkhat te ei tawh kisai nawn lo. Amen. Ei tawh kisai nawn lo. Bang hang hiam cih leh nang man tawh kileisa hi ve cin. Korin masa a lian 6. Kawl lai tawh, Mang lai tawh. A neu 20. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Ei, note pen Pasian in hong leisa ahih manin na pumpi uh bang ci ta? Halleluiah. Nang pen Pasian in hong leisa, na muk pen kua muk? Pasian muk, nang a hi nawn lo. Na khut pen kua khut? Pasian khut hai. Zuhai tawi nading hi nawn lo, Pasian a hi ve cin. Amen. Pasian, innkuan nu na lei na hia? Lei khin mate. Lungua pay off bill a. Pasian in ah. Kuaita nu, Nu Niang pen a pay off zawh sawt ahi ve. Pasian a hi ven. Mi tawh kisai dia. Nu Niang pen kua a hi ta? Pasian a hi ta hi ven. Tua hi leh Pasian in ah, a pay off ni in ah, a kisai lo mawhna nei lo bangtengin sih lawh. Ka u mawh in ah gan le vok zong pa ngel in te mate, amau mawhna bawl vet lo uh e. Kisai kha hiau lo napi in a hiang sih lawh hi ven. Bang hang? Pasian in Nu Niang a pay off ni. Amen. Nang le kei maw, Jesu in Calvary mual tungah hong pay off ni in ah mawhna khat zong a nei lo Jesu aman hong sih lawh e. Halleluiah. Jesu sungah Pasian in ei piang nai lo napi hangin ah Jesu sungah ei hong guang ahi na. Rom a lian 6 a neu 6. Ei, Kawl Lai Siangtho sungah ထိုမှတပါး ငါတို့၏ လူဟောင်းသည် ထိုသခင်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေသတ်ခြင်းကို ခံပြီဟု ငါတို့ သိကြ၏။ Jesu tawh singlamteh tungah ei piang nai lo napi hangin a hiang sikhawm. Tua hi leh Jesu kivui laitakin ei Jesu tawh bangci? Kolotte a lian 2 a neu 12. Kolotte a lian 2 a neu 12. Ei, tuiphumna i cih pen bang etsakna hi ta? Sihkhopna etsakna. Tuiphumna i cih pen sihkhopna etsakna hi. Ute naute, thuciam lui a thute khempeuh Jesu i Calvary mual focus vive in ah, thuciam lui khempeuh pen a zeih, a zeih, a lim. Thuciam lui pen ကတိတော်, thuciam thak pen ပြည့်စုံခြင်း, thuciam lui pen ကြောက်ခြင်း, ကြိုးစား, thuciam thak pen မွေ့လျော် kibang lo. Thuciam lui ah ကြောက်ခြင်းနဲ့ ကိုးကွယ်တယ်, launa tawh bia, thuciam thak ah ချစ်ခြင်းနဲ့ ကိုးကွယ်တယ်. Thuciam lui ah semsak, လုပ်ခိုင်း, thuciam thak ah sepsak, lohpi, kibang lo. Tua ahih manin thuciam lui pen a lim hi in etsakna vive ahih manin ah, thuciam lui ah sihkhopna koi tengah en, koi tengah om hiam cih leh, Elisha le a upate in ah Jordan gun pangah sing hong phuk laitak ah heitang khat hong leng in ah, Jordan gun sung tu ahi ve. Tua takteh Elisha kamsangpa in ah ciangkang khat a khiatsuk leh sik tui sung pan bangci kahto kik, sik tui sung pan lamto cih bang phawh hi lopi e mate. Jesu pen sihna pan thokik, sihna pan a nungta kik mi tampi om mah a hiang si kik, a hiang Jesu pen si kik nawn lo. Amen. Tua heitang in ah bang tawh kibang hiam cih leh Jesu tawh kibang a, tua heitang in ah nang le kei tawh kibang hang a. Amen. Tua heitang pen Jesu tawh sihkhopna etsakna ahih manin nang le kei pen Jesu tawh sikhawm hang a, amah tawh kivui khawm hang a, amah tawh thoto khawm hang a. Tua heitang in nisial in ah singkung A phungah hei a baihsa in om cih takteh, na sungah tua heitang tawh kibang Kha Siangtho Topan galdo dingin hong guansak ahih manin, nisial in ah, na ci le na sa deihna pen hong sel nuam den, tuni tawl hi ve cin viksuk veng ci a hiang tua heitang Kha Siangtho in hong heuhsak zel e. Amen. Apple pen, apple a kunga kituh pah ahi a, HCB tung pan a kimengsak ahi a. Nuaiten tel mahmah ding amau apple gam pan. HCB tung pana apple a kipeh ahi ve. Ahi, HCB, HCB. Ahi teng pana maw, amah a kungte, a apple ahi lo hong sel nuam den e. Tua pen i sattanna i heuh zel kei a leh hih gah lo, apple taktak pen gah zo lo. Tua bangmah in nisial in na ci le na sa deihna pen hih pana hong sel nuam den ding, ahite na heuhkhiat kei leh hih gah thei lo ding e. Amen. Khristian nang piangthak, piangthak khin mahte ahi zongin ah, tua na pianthak hangin na ci le na sa deihna pen na sih donga bei lo ding. Bei lo ding ahih manin na sungah maw, na sungah maw, nihta kitawng den e, ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna kitawng den e. Ci le sa deihna in ah lum lai le lo, lum lai le lo, tuni na off deih hi. Na Kha Siangtho deihna in tho inla, thu ngen ta ve, Lai Siangtho sim ta ve, nang pen a kikal ah dai lu ci. Na gei-a te na lawng inla dai lu ci khat tawh tu khawm hing na kici vo. Nang pen nisial a dai lu ci na hi ve. Koi zosak zaw ding. Ci le sa deihna in ah, tho ding in ah, ua an kan ne ding. Ai, Kha Siangtho deihna in ah, tho dingin thu ngen ding. Na ci le na sa deihna in ah, ka nun niangtui bawl ta. Tun buhsih kang ta. Tawm khat kangsak khin vet ning, tua tak a kan khit ciang tho ning ci e, na ci le na sa deihna in. Lawmte, tuni bel, lawmte sem lel in cia ken ka sep lo hang. Tawm khat kizekaisak ning, cih khawng e. Tua pen ci le sa deihna hi ve. A iang Kha Siangtho deihna pen kizen ngiat. Amen. Kha Siangtho deihna in pen sem nuam ngiat, hong semsak nuam ngiat ding e. Kha Siangtho gahte lakah a tawpna bang ei ta? Pumpi ki-ukzawhna. Amen. Pumpi ki-ukzawhnate lakah zingsang thawhbaihna zong pha hi. Halleluiah. Lum ngeingai den cih khawng i pumpi ki-ukzawhna hi lo veve. I gilgol tektek ding e. Tua ciang kei bang tho baih in ka gilneu pah maw. Pumpi ki-ukzawhna. Hopi Kolose a lian 3 a neu 3. Ka nungah zui vo note, a si khin na hi uh a, na nuntakna uh Khazih tawh Pasian sungah selin na om uh hi. Ei Columbus om napi hangin i nuntakna koi teng tung khin? Koi teng e? Ha? Khrist tawh note a nungta lai na hi uh ci ei a, a si khin na hi uh ci ei a. Ei, misi heh bakbak ci bang om dia. Bang kum a ia khatah Ciau lamah, Haimual Ciau lamah mawtaw kibungin mi luang giat khawng si ei ve tua, tua pen hong kipaipih in Kawlpi zatopi kipuak e. Kawlpi zatopi hong kipuak tak ciangah tua misi luang pen misi khan a kikoih inah, ei mi siamah khat inah a uih loh nadinga zatui sun, a bantakah a suta leh khat panah, "Siamah kei si nai lo," na ci e. "Siamah kei si nai lo," na ci a leh siamah nu lau luan thakhat a thaltukin si bup e. A si khin sasa a zatui a sut a le kei si nai lo na ci. Ute naute, tuni in ah ei pen kha gam sungah a si khinte hi hang. I kitot theih zelna khawng i sih loh man hi lel ahi ve. Misi khat i lei khawng phen leng a heh tam. Na gei uate na lawng inla, hihte pawl pen zak ding bek hi kei in sin ding hi na kici vo. A tua bekbek nuntakpih leng zong mate, i inn sungah a nang nop lua kei ding e. Tutunga ka lawmnu'n a theih thak khat maw, a kha level a kah thak khat gen leng. Khawng ngawh dawn pian leng a kiniamkhiatte a gualzo hi ing ci se. I heh sawm kim lai kinuai kha e. Ei, kiniamkhiat ne kei gualzo nuam ing ei ing ci se. Sorry a ci masasa pen a gualzo hi ziau ahi ve. Tua ahih manin i sih theih lohna maw, i sih lam kithei lehang misi khat pen i phinphin zong a heh thei lo mate. Tua ahih manin i ci le sa sisak ding. Amen. Nisial a. Paul in nisialin bang na pua un ci a? Heitang na pua un ci a, namsau na tawi un ci a? Nisialin singlamteh na pua un. Singlamteh pen nuntakna hi a, sihna hi a? A gennopna nisialin si in a cihnopna hi. Na hehna nisial a sisak ding. Na thangpaihna, na muhdahna nisial a sisak ding. Singlamteh ngawngah awh ding cih Lai Siangtho in gen ahi a. Na awk un ci a, na pua un ci a? Na pua un ci. Amen. Tua ahih manin i nuntakna ah i level a khantoh theih nadingin nisial a singlamteh pua cih takteh nisial a Jesu tawh sikhawm, sikhawm, sikhawm. Amen. Na sih nak leh mi tawh kilem lo cih bang om lo ding hi. Halleluiah. Jesu tawh singlamteh tungah sikhawm, Jesu tawh han ah kivui khawmin, Jesu tawh thoto khawmin Pasian sungah sel a om. Hih pen Jesu, nang pen hih Jesu sungah nang hong sel, amah tawh nang sikhawm, singlamteh tungah kivui khawmin Pasian sungah nang hong sel. Na nuntakna maw? Na nuntakna, nang sungah hong koihsak a leh dawimangpa'n hong gu thei lai ahih manin dawimangpa guk theih nawn lo ding, amah khana Pa sungah hong selsak a man. Amen. I inn sungah i u penpa kiangah tawh koih leh en gu thei lai e. I pa'n tawhtang a kep takteh en a koihna thei nawn lo. Halleluiah. Tua ahih manin a seihciah huai mahmah ding a, Pa sungah Jesu tawh nang hong sel ta hi ven. Nang vantung gam tun loh nading a lampi om nawn lo ve. Khamuanhuai lua hi ven. Pa kiangah nang hong sel khin hi ven. Halleluiah. Sikhawm, kivui khawm, thoto khawm. Khawm, khawm, khawm. Amen. Khatvei ci lai ni, kituak kei lua. Khawm, khawm, khawm. Halleluiah. Jesu tawh singlamteh tungah sikhawm hang a, amah tawh kivui khawm hang a, amah tawh thoto khawmin Pa sungah selin omto, omkhawm i hih manin tuni-in nang pen gupna na ngah loh ding patauhhuai lo ahih manin ah, leipian ma pekin ah nang pen Jesu sungah selte, Jesu tawh hong telte hi hang. Halleluiah. Jesu tawh nang leipian, na pian ma peka nang hong tel. Tua hi leh Lian Sing, na nu sung pan na suah takteh na min nang, ken Lian Sing deih keng, Lian Tuang deih ing na ci a? Ken Lian Sing deih lo, ken Lian Tuang deih ing. Bang Lian Sing hong phuak sese nei vuam ci i complain thei hia? Complain thei lo. Tua ahih manin zan nitak a i gen mah bangin i pian ma pek, i pian ma pekin ah Jesu sungah nang hong sel khin ahih manin, Nang misuakta na hih lam kithei lo, kithei lo in ah, nang kum tampi zu khawng na ut ut a gamta in zu khawng na dawndawn in ah, aw, kei misuakta hi ing ci-in na kitheih ni pen nang pen gupkhiatna na ngah ni. Halleluiah. A taktak a Muslimte, Hindute zong Jesu in ah ama sungah a teelsa hi napi in amau a kiteel lam thei lo ve. A theih ni uh pen amau a dinga taden kawng nakpi nuamna thu amau tel lo uh e. Tua hileh pawlkhat in Pasian complain thei ding ahi ve. Complain thei ding. Topa, ko kiangah kuaman lah hong gen ngei lo a. Ko kiangah kuaman lah hong gen ngei lo a. Missionary lah hong tikoih lo a. Ko a za lo hi mawk hi ve hong ci ding e. Rom a lian 1 a neu 20 hong simsin vua leh. Paulap zon theih nading a om hia? A bawlsa nate in teci pang ci ven. Zan nitak a i gen Abraham thu. Abraham in maw, Abraham in a nungta Pasian om ding ci-a aman ngaihsun e. Hih ka pa milim bawlte pen, hih singkungte pen a bawl khat om ding ci-a aman thukpi taka ngaihsun e. Halleluiah. Tua ahih manin ah ko kiangah hong kigen ngei kei a cite zong Pasian in a bawlsa nate in teci pang hi ci. Teci pang hi ci. Tua hi ciangah Pasian complain theih nading om lo ahi na. Teci na na pang khin hi ven. Pasian a theih nop uh takin ah tua nate tungah teci pang ding hi ven. Nate tungah thu gen khin hi ven Pasian in. Iran gamah YouTube ah a kikoih khat, Mizo pau tawh a kilet khat nungak nih in ah a nungta Pasian hong thei uh ahi ve. Amau a kithei ngei zong hi lo, amau omna mun tektek ah a nungta Pasian khat om ding hi ci-a lamen uh e. Bang hang in ah hih Muslim Pasian, Allah Pasian in ah pau nam khat bek thei hiam? Arabic pau bek thei hiam? Bang hang in ah pau nam khat bek a thei pen Pasian hi lo ding hi ci-a lungsim sungah Pasian a man hong zong e. Tua takteh a manga Pasian hong kilang in ah Lai Siangtho sang hong tungkha uh, tua tengah a lawmnu tawh. Amau Muslimte pen biakna dang a biak bual leh a kithat uh ahi ve. Tua tengah amau London pana amau pau tawh Lai Siangtho hong khensak uh in, tua Lai Siangtho pen a gam vuah hong hawm, zanah amau nungak, zanah tua Lai Siangtho mi melbuk ah hong hawm uh in ah, bu 20,000 a hawm khit uh teh hong kiman uh in thong sungah. Nakpi takah kibawlsia in ah, a nih uh ah amau a si dinga kingaihsun in kinoset uh in ah, leitungah kimu nawn lo ding hi teh, mangpha ci-in mangpha limtakah kikhak in, a hiang si lo uh. A sih loh tak cianga mi in tua bang thu a theih cianga a thu ngetsak ziahziah in a tawpna Vatican ah Pope in hong thei in, Pope in a kumpite lai hong khak takteh that ngam nawn lo uh. Tua nungak tegel hong that ngam nawn lo in ah tua banga amau thong sungah lungdamna thu hong gen uh takteh mi hong kikhel ziahziah. Mi kinak khel luai cianga a kumpite in hih tengah sawtvei koih leng hoih kenteh ci-in ah suaktasak hi ve. Gamdangah, tu laitak America om hi ciang sangkah uh hi ve. Pasian in ah na lianpi sem e amau tungtawna maw. Tua ahih manin ah ute naute, zakha keng a cite nangawn in Pasian bawlsa singkung lopate in teci pang khin hi ci-in ah dena i simna Lai Siangtho sungah mu hi hang. Amen. Tua ahih manin eite pen lametna a neite i hih manin ah Pasian in ah lametna nei dingah hong bawlte hi hang. Isaac, Piancil a lian 18 a neu 10 panin ah 11. Nai bangzah khawl ding sia? 12 le lang maw? Hopi. Piancil a lian 18 a neu 10 panin ah 11 uh ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Sarah a ngeina tawp ta. Ahi hang Pasian in ah kamciam khin. Pasian in ah kamciam khin ahih manin lametna hong nei hi. Isaiah a lian 40 a neu 31. Kawl Lai Siangtho sungah ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်သောသူတို့မူကား အားပြည့်ကြလိမ့်မည် ci. Pasian a lamen mite ci mate. Pasian a lamen mite a tha dim kik ding a, muvanlai bangin ah a kha uh zakin ah lengto ding. Amen. Job a lian 14 a neu 7. Khat, nih, thum. A bulsel kikin a nungta kik thei hi. A kiphuksa singkung nangawnin bang ci ta? Lametna nei lai hi ci. Ute naute, dawimangpa'n maw, Johan a lian 10 a neu 10 sungah dawimangpa nasep in ah bang ei ta? Gu ding, that ding, susia ding. Na bangteng hong guksak nuam, na innkuan ki-itna hong guksak nuam. Tua takteh na pil ding hong deih lo. A hun lopi in ah sang khawlsak, mi sang na kahkah sangin company a sem lecin na nu le na pa a ding thupha suak zaw ni teh ci-in ah pilna i neih theih loh nadingin ah lungkiatna khawng tawh dawimangpa'n hong su e. Tua takteh bang hiam hong guksak lai cih leh i pil nading, i hauh nading, i siam nadingte hong guksak e. I gualzawh nadingte hong guksak e. I khamuanna hong guksak ei. I lungnopna hong guksak ei. Tua lai-in bel piangthak mah hi veng aw, ahi hang tu lianin bel bang ka ci tam aw khawng tantei ah hong neisak pen dawimangpa e. Tu laitak kei lah piangthak ing kici in ah ka ngaihsutte lah hoih thei mahmah lo. A bangci ka hi tam, piangthak ka hi tam, ahih kei leh na hoih na sep takteh vantung tung zel in, a hoih lo na sep khak takteh hell tung zel, vantung hell, vantung hell, nisial a zingsang lam tung, nitak lam tung lo zel ci bang. Tua dan hi lo. Tua dan hi lo. Dawimangpa'n na lungnopna zong hong guksak thei e. Na khamuanna zong hong guksak thei e. A beisa a na ginat lohna teng hong mumusak, hong mumusak in tua teng tawh nang tua lai-in na tua ci vele hong cici, a beisa hun teng tawh hong kawkkawk, hong kawkkawk ahi zongin ah na tel mahmah ding thu khat in hi mah ei, tua na gen teng man mah ei, tua na gen teng man mah ei. Ahi zongin ah Jesu sisan in ah tua khempeuh hong sawp siangsak ahih manin. Amen. Kolose a lian 2 a neu 14 simsin vua leh. Kolose a lian 2 a neu 14. A beisa hun a na mawhna teng tawh dawimangpa'n hong kawkkawk, hong kawkkawk ding e. Khat, nih, thum. A beisa hun a na hoih lohna a kiciaptehna khempeuh aman hong phiat siangsak in, tuate khempeuh singlamteh tungah bang ci ta? Kilhcip in beisak e. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pia ni ei guai. Khatvei dingto in ah khutbetna pia ni ei. Amen. Amen. Halleluiah. Ei, tukik ni ei le na ihmu suanna uh honpi khat leng kha lian in teh maw. Hebru a lian 10 a neu 17 sim lai ni ei. Amaute mawhna le a gitloh gamtatnate tawmcik ciamteh lai ning, amau thuak khopkhop in ah damin lohlo sak ning a ci hia? Amaute gitloh gamtatnate ka ciamteh nawn kei ding hi, ci. Halleluiah. Halleluiah. Khai le ute naute, tuni in kei mimawh hi lai hing a ci i om hia ei teng lakah? Kei pen si leng vantung tung mawk ding ka hiam? Kician nai keng, khamuanna kician nei nai keng a ci i om lai hiam? Kei pen ka mawhna khempeuh Jesu in singlamteh tungah hong kilhcipsak in hong beisak hi. Ka mawhna khempeuh hong ciapteh nawn lo ahih manin kei midik hing, Pasian in kei hoih lo napi ing, midik in hong ciamteh hing a cite in hehpihna tawh na khut hong lamsin vua leh. Ei, pawlkhatte dik la dik lo, mawh la mawh lo, maw le, a lam lote. Ute naute, Jesu in lei pian ma peka ama gelnasa ahih manin, tuma kum 2000 lai-ah a nasepsa, na mawhna a mailam a tel mite pen Pasian in ah midik in hong ciamteh a, misuakta in hong ciamteh hi. Dik i hihna bang tungtawnin hong gen a hiam cih leh a kammal tungtawnin hong gen hi. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo, Johan a lian 15, a neu 3, a thugennate hangin eite in a siang i hi hi. Halleluiah. Misiang i hih lam, midik i hih lam bang tungtawna hong gen? A kammal tungtawna hong gen. Amen. Nang na ut, na ut kei zongah aman siang hi hong ci khin e. Halleluiah. Nang na siang nuam kei zongah a kammal in siang hi hong ci khin hi ven. Ka nungah hong zui vo, Rom a lian 8, a neu 33. Pasian in mawh lo hi a cihsa mite tungah kua in mawhna guan thei nawn ding ahi hiam? Pasian in ei mawh hi hong ci lai hiam, mawh lo hi hong ci khin a hia? Late 32, tang 1na, a khelhna kimaisakin a mawhna a kiselcipsak mi thupha ngah ahi hi. Khelhna maisak, mawhna selcipsak, i tungah bang om lai ding? Na khelhna lah maisakin na mawhna lah selcipsak, na tungah bang om lai ding? Hoihna bek om ta e. Amen. Late 103, tang 12na, nisuahna pen nitumna tawh a kigamlat mah bangin note khelhna khempeuh gamlapi ah nilkhia hi. Nai ciangah hong koihsak ahi a, deih hun ciangah lak theih ding, khuta bat khop dingah hong koihsak ahi a, gamlapi ah hong nilkhiatsak ta ahi a. Gamlapi ah hong nilkhiatsak ta. Amen. Ei, na gei-ate na beng kheukheu, midik khat tawh tukhawm ing na kici vo. I kitel ta hia guai? Ken kitel in hong ummawh lel hi ngei. Amen. A yang kong ummawh hang no. Na kitel phat mel khian khuan kei ua lel ah no thu hi ta ve mate. No thu hi ta ve. Jesu in a sep ding teng sem khin e. Tuma kum 2000 lai pekah aman siang hi hong ci khin e. Kei siang nai kei veng aw na ci hang aman siang hi hong ci khin e. Vok pen buan lakah kibual in ah amah le amah, ama kimuhna bang ci? Siang kisa, ei muhna ah nin. A hiang voka tawh ei a kibang lo. Ei pen ei muhna ah nin kisa lai teitei. A hiang Pasian in siang hong ci. A hiangah ei pen i lungsim puakzia khawng i ngaihsut takteh, mi piangthakte lungsim puakzia tua dan hi kei ve khawng kicin, ei le ei pen siang kisa lo, a hiang Pasian in siang hong ci. Khatvei hong zui lai vo, hoih sa lua ing. Rom a lian 8, a neu 33. Pasian in mawh lo hi a cihsa mite tungah kua in mawhna guan thei nawn ding ahi hiam? Donald Trump in hong guan thei lai dia? Obama in e leh, no, hong guan thei nawn lo. Kuan? A lian pen pan siang hong ci khin hi ven. Halleluiah. Halleluiah. I lametna, i zet i nuntakna ah lametna tawh suak hi. Tua tak ciangin ah i zet i nuntakna ah a zi tun ding lamen hi. Tua ciangin i zet i nuntakna ah lametna tawh khaituh hi. Tua ciangin i zet i nuntakna ah lametna tawh tuikhuk to hi. I zet i nuntakna ah khelhna tam bawl het lo hi pan. Jacob pen khial. A hiang i zet i nuntakna ah khelhna tam bawl het lo. Piancil a lian 21 a neu 8. Piancil a lian 21 a neu 8. Naupang khangah nawi tawh hong kikhen ta hi. Isaac nawi tawh a kikhen ni ciangin Abraham in pawi lianpi khat bawl hi. A beisa hun ah dawimangpa ta na hih lai-in na nawizu pen zuhang peuh, kham theih peuh hi ding ahi ve. Tuan nawi tawh na kikhen ni pen Luka a lian 15 a neu 10 ah vantung mite in vantungah pawi lianpi tak bawl. Amen. Na nawi masa ahihna zongsatna, na nawi lui tawh na kikhen ni in ah Abraham a pa in ah pawi kham hi. Amen. Jesu Kumpa le Honpa na kitel ni in ah vantungah vantung mite in pawi lianpi nang a dingin na khamsak hi. I zet i zipina gen dih ni. Abraham in ah a tapa, Abraham in ah a tapa Isaac a dingin ah a sanggampate khua ah Haran gamah va pai in ah zi va pisak in ah a zipi dingin a salte lakah a muan penpen ahi Eliezer hong sawlin a pai ding kuan ciangin ah a phei nuai-ah a khut khumsak in ah thupha pia hi. Nang Topa in thupha hong pia henla, na paipaina maipha hong musak hen ci-in ah thupha pia hi. Kiciamna hi, ute naute, kiciamna nam khat hi. Kiciamna cih pen a tuamtuam om in ah Jonathan le David i kiciamna pen a puan uh kikhek hi. Tua takteh nupa kitengte bang kiciamna bang tawh bawl hi a, khutzungbulh tawh kiciamna bawl in ah mong nei lo khutzungbulh, mong nei lo itna cihna hi, ute naute. Tua ahih manin ah kiciamna pen nam tampi tak om in Abraham le Pasian kiciamna pen ganno sisan tawh kiciam hi. Ahi zong mihingte le Pasian kiciamna in ah bang hiam cih leh a tapa Jesu si tawh kiciamna hi. Hih tengah kiciamna hong bawl in ah thupha hong pia in ah Eliezer hong pai in ah kalaoh bangzah tawh pai ei ta? Pawlkhat ten ka khut nga ka lah ciang nga ai ta maw ci. Kalaoh bangzah tawh letsong puasak in pai ei ta? Hopi khaipu in giat ci a dem nuam hiam lai a guai. Hopi sumpi 30 ci. 30 a cihna pen Jesu 30 tawh kizuak hi. Bangzah e? Ei, mungpi khutbetna pen ni guai. Topa aw, maipha hong musak inla, ka pai nading gam ka tun takteh tuikhuk khat hong tuaksak inla, tua tuikhuk ah kei bek tui hong pia hi loin nungak melhoih mahmah khat hong paisak inla, kei bek hi loin ka gannote zong tui hong piasak in, tua pen bel hi lian ding hi. Tua ahih manin ah kei tawh hong omkhawm in ci a thu hong ngen, hong ki-ap in ah hong pai takteh Pasian in ah tua bang tektek mah in ah Laban ii a sanggamnu Rebekah tuikhuk ah hong pai in ah, amah bek tui pia lo in ah, a kalaohte zong tui hong pia. Kalaoh khat in a sungah tui galan bangzah dawn zo? Galan 50 ta hi ci a, pipa khat. Khatvei tui a dawn pen ni thum bang a khom, ni tampi a khom thei kalaoh e. Tua hun ah tuikhuk pen a baih diak guai. Ei dan a hua, pidawta khong dan a hi ci a phelkhai tawh suahsuk a maw. Hi lo, thukpi tak e. Tuikhuk tawh ding baih lo. Tua teng a kalaoh 10 ii a dawn ding tui a khai, a gina mahmah Rebekah hi. Ute naute, nungakte, na nute un tun, antang, an na na huan inla meh zong na na bawl uh, sia kei bekbek a ci mate. An, a omsa an hi ven, suktawm ding hi lo, a omsa ui huan ding, maw, mek ziau ding hi ta ngial lai ve, ei lam a dan a, mit khu liang a mate, mut lawng tawh mei khu lak a mut kei ding hi lo, hi teng ah sawp a mek suk ziau ding nangawn kei bekbek ci lai e. Rebekah in tua ci lo, aman kalaoh 10-te ii dawn ding tui pia lai. Tua takteh maipha hong mu in tua tui tua bangah a piak takteh ciaptehna hong neisak ahi ve. Hih a ciaptehnate zong saihsa hi ngei guai. A khut ah ban, a ban ah a tau sekel 10. A nak bah ding a sekel lang. I khutme bangzah pha? 10. Pasian in nang ciaptehna, Kha Siangtho ciaptehna hong neih takteh maw, hih na khutmete pen zuhai tawi nading a hong deih nawn loin hong ciamteh e. Ta zeih hong khate na khut. Mawhna bawl nadingah a thupi penpen, i zat penpen in i khut hi lo hia? Koimah zu hai khat khut pa lo in ah hi cih hia? Na khut zat sawm het lo in ah zu dawn sawm dih ve, haksa peuhmah ding e. I kam bek tawh mate. Hong sun beh lai uh. Kici lo i khut. Tua ahih manin ah siatna bawl nadingin, na zat loh nadingin Kha Siangtho na neih takteh na khut thupi hi. Amen. Na gei uate tawh na ki high five vo guai, tun bel a hoih lamin zangta ning na kici vo. Rebekah, Elijah in a khut ciaptehna kiteng nai lo, sazan hi pan, zuthawl hi panin a khut sekel 10 tawh ciamteh hi. Nihna ah zu namtui i sakna i nak. Kha Siangtho i neih takteh mate, nak a ciapteh nadingin sekel lang. Na nak namtui sa kei lecin, a uih lela khat na dawn nuam dia? A uih lela khat dawn nuam lo ding hi teh, ute naute, Kha Siangtho i neih takteh i nak thupi hi. Jacob in thupha a ngah theih nadingin a pan tua a nu i keel sabawlsa ne pah laplapin thupha pia pah ahi a, a gei-ah pai photin nam phot ahi a. Nam phot hi, ute naute. Thupha nang kiang hong tun theih nadingin ah a kikalah gei om lai hi. Nang kiang thupha hong tun theih nadingin gei om lai a, khatna ah nang na pau in Jacob na hi hi. Ahi hangin ah na aw in Jacob hi a kong lawn ciang Esau na hi hi. Jacob thupha a kipiak theih nadingin khatna ah a pau, nihna ah lawnna, thumna ah napna. Amen. Pasian ta na hih tak ciangin na kampau Topa in hong khel ding a, a nihna ah hong lawng ding a, a thumna ah hong nam ding a, sadah nam lela, kunpawng nam lela khawngin na khiang thupha hong tung nai lo ding. Amen. Isaac in a tapa a Jacob hong kawi takteh nang Pasian thupha piak lo laigim na nam hi ci. Praise the Lord. Lo laigim na nam hi. Topa mai-ah na namtui na hiam, ute naute, tuni-in? Na namtui theih takteh na khiangah thupha hong tung ding e. Halleluiah. Thupha hong tun theih nadingin a kikalah, a kikalah geih thum om a. Tua in khatna ah aw hi a, nihna ah lawnna hi a, thumna ah namna hi. Egypt panin ah sal hihna panin a suahtak theih nadingun Pharaoh geih thum om a, pasal teng bek pai un. Nihna ah ganno keng kei un, thumna ah ta upa pen thahsak hi. Pasal teng bek pai un cih takteh pung kei un cihna e. Pasian in i pun, dawimangpa'n i pun ding hong deih lo. I pun ding hong deih lo, numei om kei leh kipung thei lo. Nang pen khamangthang man ding a dawimangpa'n hong deih lo. Numei i cih pen kop khat, pasal tawh kop khat ahih manin numei a pak kei leh pung thei lo. Nihna ah ganno biakpiakna, biakna tau a ganno biakpiakna a om kei leh biakpiakna pen picing thei lo. Thumna ah ta u pen thahna ahi Jesu sihna hi. Halleluiah. Nai bangzah sa tei ta? 12 le minute 8 maw, hobi. Tuikhuk tawhna. Egypt in tuikhuk hong to. Tui ngah ding hi cih lametna nei. Tuikhuk hong to hi, ute naute. Pasian in ah thupha pia hi Abraham, a pa ahi Abraham i tuikhuk tawh nasa aman hong to kik hi. A pa tawh nasa to kik cih takteh a pa khekhap zui cihna hi, ute naute. Tua takteh tuikhuk hong tuak in ah, tua tuikhuk pen Esek kici in ah, kitawng cihna hi. Tua takteh Sinah ci in ah khat phuak leuleu in ah, a galten a tuikhuk tawh nasate hong sut zel, hong sut zel in ah, aman a thak hong to zel, a thak hong to zel hi, ute naute. Tuikhuk i cih pen na nuntakna ah Pasian ta na hih khit takteh nang pen tuikhuk hi teh, nuntakna guntui hi teh. Mite i dawn, mite i gilvahna tuikhuk hi teh. Amen. Na gen nading a om kei a leh gen nading dang zong zel inla tuikhuk dang to zel in. Amen. Humsel ah maw, koi tengah maw, na nasepna ah maw, na an nek kawmin tuikhuk a toto thei na hi ve. Teci a pangpang thei na hi ve. Tua takteh mun khat hong to leuleu in ah mun li takah tuikhuk hong to hi, ute naute. Na nuntakna sungah tuikhuk, tuikhuk to in. Na sung panin ah Topa thu nungta ahi Pasian kammal pusuaksak in. Tui pen a pusuak om kei leh kicing in ah tua tui pen dawn ding a hoih lo ve. Lungno om thei. Na theihsa Pasian kammalte na theihna zahzah in ah maw, na theihna zahzah in ah hawmsawn kik lecin a thakthak hong lut ding. Amen. A thak, a thak hong lut ding. Na genna a om kei a leh a omsa teng zong bei, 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 bei ding in, na gen mel ding om lo ding. Siamah nih om in ah khat in ah teci pang den, tuni Topan hih kammal tawh hong hopih hi ci-in teci pang zel. A la khat pan, a khat nun a pan ding om lo ahih ciangah a pastor pa kiangah pang in, ka lawmnu in ah teci hong pang den kei in sia aw, ka gen ding hilh in ci e. A tua dan a kihilh theih zong hi lo mate. I sunga omte i gen, i gen a leh Topan hong beh laplap ding. Na ip sunga sum om pen zang lecin bei ziau ding, ahi hang Pasian kammal maw. Gen, gen lecin na gen ding om om ding. Amen. Pasian thupha tawh tun kum khat pha ding hi ta hi ve. Ka gen nop tam lai lua e kei. Khat veivei hun cin khit ciangah a val bonus teng khawng holim ci thei zawsop mate. Tua ahih manin ah na om omna ah Egypt tuikhuk tawh bangin ah tuikhuk to in. Amen. Lametna a nei mite Kawlten paunak khat nei e. Lametna a nei lo mite pen bang tawh kibang hiam cih leh, လကွယ်နီ အမှောင်ထဲက ကြောင်နဲ့ကျီးနဲ့တူတယ် ci. Khaman ni a maw, khuazing laka zawhngeu a vom hi lai, a kang hi le zong phalam maw. Zawhngeu vom tawh kibang hi, lametna nei lo mite ci. Tua takteh lametna nei lo mipilte in ah zusa nih khumkhawmin khat pen khuavak tawmcik pia kiukiau in ah, khat pen khuavak pia vet loin khuazing lakah koihkhawmin tua pen ni 10 khit bang ciang en lehang a khat pen a nuntakna tom hi ci. Khuavak mu ngei lote pen a nuntakna tom hi ci. Tua ahih man Pasian pen khuavak hi, ute naute. Hehpihna tawh ka nungah hong zui vo. Johan laikhak masa a lian 1, a neu 7. Pasian in khuavak ahih mah bangin eite in khuavak sungah i om leh khat le khat kiho thei-in a Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawp siang hi. Pasian khuavak ahi hi ci. Eite in tua khuavak sungah i om leh khat le khat kisu kiaukiau thei-in a ci hia? Khat le khat kidawng leklekin a ci hia? Kikap leklekin ci lo, khat le khat kiho thei. Amen. Nang sungah khuavak, ute naute, lungdamna, Tuiphum Johan pen meivakin gen a, Jesu pen khuavak tawh gen hi. Meivak pen a tui bei hun om e, a kantat om e. Lalcin khawng a namgim tui a om lai teng bek tang e. Johan pen a tawntung a tang hi loin hun khat sung bek a tang meivak tawh genteh in, Jesu pen khuavak ahih man khuavak pen a tawntung ah a om khuavak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khuavak, lametna a nei mite khuavak sunga omte tawh kibang hi. Muvanlai tawh hong genteh hi lo hia? Denin i Lai Siangtho simna ah lametna a neite bang tawh kibang ci ei ta? Isaiah a lian 40 a neu 31. ထာဝရဘုရားကို မျှော်လင့်သောသူတို့မူကား အားပြည့်ကြလိမ့်မည်။ Muvanlai tangthu thei hang mate guai. A tha a bei takteh koi pan tha la? Ni, ni en in ah tua ni tungtawn in ah tha la hi. Muvanlai pen kum 30 panin ah kum 35 bang nungta hi ci. Mihing sangin ah a zah li panin ah nga a muhna khauh zaw hi ci. Muvanlai in ah vantung panin ah leitung ensuk in ah a an ding zusate a duhduh teel thei e. Ensuk tiuteu in ah a duhduh teel thei in ah deihtakin tuaksuk in ah tua sate man hi, ute naute. Muvanlai in a khing ne loin a lum litlit ne. Amen. Pasian tate, Pasian mite in ah tha dim kik ding ci e. Bei hun pen om mah inteh. Na thanep hun om mah inteh, hiang hong dim kik zel, hong dim kik zel. Halleluiah. Kha in khuavak a nei hia? ကိုယ်ပိုင် အလင်းရောင် ရှိလား။ မရှိဘူး။ Ni in kha a tan takteh kha in ah leitung tan kik in, ရောင်ပြန် hat kik in ah leitung tan hi. Kha in ah ကိုယ်ပိုင် အလင်းရောင် nei lo hi. Nang le kei in ah ကိုယ်ပိုင် အလင်းရောင် itna nei lo hang a, Pasian pen itna Pasian ahih manin tua itna Pasian in nang hong kap takteh nang tung panin midangte tungah kap sawn kik thei. Amen. Pasian khuavak ahi nang tungah hong kap takteh, nang tungah hong om takteh, nang tung panin midangte tan kik thei hi teh. Praise the Lord. Hallelujah. Ute naute, muvanlai. Leitung mite pen bang tawh kibang a hiam cih leh ak tawh kibang. Leilam a en, leilam ninlak a thaithai ak tawh kibang hi. Ahi hang Pasian a it mite pen vantung lam a ente muvanlai tawh kibang. Amen. Kolose a lian 3 a neu 2 hi ci ngel veng aw. Eite in tunglam nate a lamente, mate, tunglam nate a thet a yaku suelan do maw. A tunglam nate a suelante hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in Muvanlai le ak kibang lo hi. Muvanlai khatvei in, sabeng khat in ah gamlak hong pai a leh muvanlai tui hong mu in ah hong ciahpih in ah, inn ah ak tawh hong keuhsak ahi ve. Inn ah ak tawh hong keuhsak in ah, tua ak hong keuh tak ciangah akpi nung hong zui in, ahi hangah amah pen ak hi lo. Khatvei muvanlai khat hong leng in ah, muvanlai a tua inn ah hong en in, hua pa pen kei tawh kibang hi veng aw. Ken hihte ka zuihzuih hang kei pen ak hi lo hi'ng cih ama sungah pen theihna khat bel om sam napi in ahi hang. A hua in ah bang, muvanlai in bang hong gen hiam cih, nang ak hi lo na hi aw. Nang maw muvanlai na hi aw. Na kha zak inla kei len bangin hong leng ve. Hih buanlak thaithai kenla an lim ne ve ci-in ah hong gen. Ahi hang amah ut lo. Kha nei lo maw? Nei, ut lo hi. Ahi zong khatvei hong leng kik in ah, ak ahih loh lam pen amah kithei hi. Ahi hang khatvei hong leng kik in tua muvanlai evangelist a kici nangno Columbus a khatvei hong leng kik e. No pen ak nam hi lo na hi, leitung a nuai lam nate a lunggulhte hi lo na hi, van lam nate a lunggulhte na hihna thei lo maw no ci-in khatvei evangelist muvanlai nangno in ah mi 11 hong pha uh in hong pai kik uh hi ci ei. No pen Pasian tatsa, tuma kum 2000 lai-a Jesu tatsate na hi uh ci khatvei hong thak gen kik in ah, tua takte tua muvanlai in a kha zak in ah vantungah hong lento a leh hong leng thei hi ci. Amen. Hong len takte huihpite kheng in ah hong leng, tua huihpite pen aman khengto in tua huihpite pen ama a dinga kimawlna nuam mahmah hong suak in, hun khat lai-a gul a muh ciangah a lauh zel pen hong lau nawn lo. Ama a dinga tua gulte pen lauhna hi nawn lo in ama a dinga an hong suak e. Hun khat lai-a ze-etna le hun khat lai-a bawlsiatna le na lungkhamna pette pen nang a dinga lauhuai nawn loin na level hong khangsak. Amen. Na level hong khangsak, ze-etnate hong suak ta, nang pen tuate i a tungah lengto e. Halleluiah. Ute naute, tu laitaka na haksatna, tu laitaka na piahtana pen tua piahtana sung pan a sawt lo in ah teci panna namtui mahmah hong suak ding e. တိုက်ပွဲမရှိရင် အောင်ပွဲမခံဘူး။ ဆုတောင်းခြင်းမရှိရင် တန်ခိုးမရှိဘူး။ Lai Siangtho မဖတ်ရင် ဘုရားအသံမကြား။ Thungetna i cih pen nang Pasian na hopihna. Thungetna i cih pen nang Pasian na hopihna. Lai Siangtho simna i cih pen Pasian aw na zakna. Thu na nget kei a leh nang Pasian hopih ngei lo. Lai Siangtho na sim kei a leh Pasian aw za ngei lo. Thungen ngei lo, Lai Siangtho sim ngei lo pen pian ma pio na ma thawng. Nang zong gen lo, ama aw zong za lo ai na. Na gei a te na beng kheukheu la pian ma pio na ma thawng na hiam na ci vo guai. Thungen ngei lo, Lai Siangtho sim ngei lo cih pen en la hopih sawm lo, nang la a aw zak sawm lo. Innsung khawngah innkuan khat hi napi hang kiho ngei kei leng a nuam dia guai. I zite khawng tawh khawng kici leng lem het lo ding e. Ba, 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 khawng. Tua innsung pen nuam het lo ding e. Tu zingsang bang duh ngap na hia maw, bang huan ding hia cih khawng pen nuam e. Tua bangmah a Pasian pen i Pa hi na. I Pa i hopih ding takteh. Pa. Pa dam maw? Tua dan om lo, Pa ta pen zin ni taka Pa. Zingpha. Mate. Pa tawh i kiho tak ciangah a kammal hoih lua khawng zong kisam khol lo ve guai. Pa mai-ah tadih le lat khawngah om zong a kul lo ve. Tua ciangah i Pa tawh i kiho takteh A kammal hoih lua zong kisam khol lo, na sep ding khempeuh pa tua sem leng a hoih dia. Pa kei tua teng pai sawm veng, na ngawi a le lah ang lemsak in la, na ngawi kei a le lah ang khaktan in cih khawng a gensuk ziauziau lel ding e. Halleluiah. Pa aw, tua nong piak kei a leh maw, ka lungsim nong theihsa hi na. Tua takteh i hehna in Pasian sep ding na khaktan. James a lian 1 a neu 20. James a lian 1 a neu 20. Mihingte hehna in Pasian sep ding na hoihte khaktan hi. Pasian in maw na thungetna hong tangtungsak nuam mahmah napi in ahi hang a, tua laivuanna nang kikiau thei e. Hong tun ma deuh tak khat a, nupa khawng hong kisinpi lo in ah, na nengno khat khawng tawh zong kinial lala thei e. Khat veivei ko Pasian nasemte bang zong zite khawng tawh kinial, kan kinial thei hun uh om ahi ve, tua laitak bang lengna hong pai lian le maw, a khi kipia hong lian e, a bangmah theih loh dan kha. No hoih teng maw, mate. Lengnate ciah khit ciangah, den a i tunna bang koi teng e. A patna pan pan kik. Tua dan khawng om thei. Tua i hehna in ah Pasian sep ding na hoih tampi khaktan thei. Tua hi takteh lungduaina i cih pen Kha Siangtho gah nam kuate lakah, mate, itna, lungnopna, lungduainate kha i en pak deuh aw. Kha Siangtho gah nam kuate. Galati a lian 5 a neu 22, 23 siapan zong hong gengen inteh. A mel gen mel sa ing. Bangzah pha hi ta? Khat in giat na na ci ahih ciangah, khat cik a piak beh a le ci se. Sinai mual ah thukham Mosi tungtawnin Pasian in bangzah pia ci a leh, kua ci vat ahih ciangah, a lawmten 10 a ci a leh, khat cik a na na piak beh a le ci se. Ama theih loh kal a na pia sim dan khat. Kei theihna bel kua hi ven, cik a khat na na pia kik ahi a ci se. Kha Siangtho gah nam kua hi na. A masa thum, thum ta, thum ta kituai ahi ve. A masa thum teng pen Pasian kiang panin ah nang tungah hong piak. A masa thum teng. Itna masa ahi na. Tua takteh lungdamna ahi na. Lungnopna, hih teng pen Pasian in nang tungah hong piak gah ahi ve. A zomah thum teng simsin vua leh. Lungduaina, migitna, hoihna, hih teng pen nang tung pana midangte tungah na zat ding gah bawk thum hi leuleu. A nihna thum ta, bawk khatah thum ta, thum ta kituai in ah, hih a nihna bawk thumte pen nang tung panin midangte tungah na zat ding. Lungduaina kua tungah zat ding ahi a? Midangte tungah na zat ding e. Na lungduaina pen bang hunah a tawntungah zong a kizang ding hi tuan lo. A tawntungah a kizang ding zong hi tuan lo. Heh nading mun dawn leuh, dawn ziau theih nading a kha vilvel a mate, a cil mahmah a dawn ziau ding mun tiah na dawn lohna pen tua pen lungduaina a gah na hi ve. Late nambat 1 sungah bang ci ta, gun gei-ah a kisuan singkung a gah hunin a tawntunga gah hi lo. Samson pen a tawntunga hat hi lo. Kha Siangtho in khauhtakin Samson tungah luah, a luah takteh Samson a hat e. Filistia mite in a hatna a zonzon uh hang a mu hia? Mu peuhmah lo, mu peuhmah lo. Dalpi ci a kan hi lo ve amah. A video sung khawngah maw en golsak venvan inah, a sam bang phek sagih banga pheksak inah, hatsak cencen hi ve hi lo. A hanna a zon uh hang mu lo ahi cianga amah pen ei ci a kan hi lo ve. Bang, a hat huna hat hi lel ahi ve. Kha Siangtho in a luah cia hat hi lel ahi ve. Na heh theih nading muna heh lo a, na dawn nading kammal a sungah na tumsak kik pen lungduaina na gahna. Halleluiah. Na gei-ate na beng kik inla, a gah hunin gah ta o na ci vo. Khat veivei nang hun lo phat lo a gah phakphak zel ci. Hun lo phat lo a i gah phakphak ciang tua pen vaisa e. Tua inah Pasian sep ding na tampi khaktan hi lo hia? Hobby a thumna. Dikna. Bang e kician kei. Cihtakna, dikna, pumpi ki-ukzawhna. Cihtakna hihte pen maw, midangte tungah na zat ding hi lo inah, nang le nang tungah na zat ding hih thumte pen. Cihtakna. A mun, a mun om e, na pen a mun om ahi ve. Mall khawng pai inah na lawmpa kiang, lau kei om aw lawm, lau peuhmah kei, kei om kei aw, ci bang. Lau, lu ah lau peuhmah kei, kei om kei aw, ken zia, om kei aw, hong huh ding kei aw, cih bang, mall khawng ah lauhuai lo, ahi na. Ahi hangah tua dan cih theih nadingte pen gam sung khawngah maw, gam sung khawngah deihtak hong ging hamham khawng om dingin a lauhuaina mun nate ah lau kei o. Amen. A mun om e na pen. A mun lopi a, a mun lopi a lau kei o kicih pen hi lo. Lauh theih nading munte ah, tuate ah i zat ding. Hih a tawpna thumte pen ei le ei kikep nading e. A masa pen Pasian kiang pan ei tungah. A nihna pen ei tung pan midangte tungah. A thumna pen ei le ei kikep nading. A taktaka i khawng ahi cih mana pen bel a dang i tuan lo inah, duh lai pipi a khawl lelleng hi ci lo ding e. Duh lai pipi in khawl suk ziau leng ahi ci lo ding hi inah, en ne suk lel hi cianga a hun lo phat lo khawngah i nek takteh mate, ahi lamah om ding khawng hi lam hong tung thei. A taktaka hi lam om le etlawm mahmah ding e. Puan bang zong leng vaisa mahmah ta. I hi lamah piang lo ahi hanga, ahi lamah a kituak pen i hi tengah tawmcik val deuh se. Tua pen ei le ei kibawl hi lel ve aw. A om nading munah a om takteh mate. Tua ahih man Kha Siangtho gah i cihte pen kibang lo. Ei tungah i zat ding na om. Pumpi ki-ukzawhna i cih thupi mahmah. Hih gah nam kuate sung bangah a diakdiak inah a masa le a tawpna. A masa le a tawpna thupi mahmah. A masa pen itna inah vantung dongah a kizang ding itna hi. A tawpna pen pumpi ki-ukzawhna hi. Na pumpi na ki-ukzawh nak leh Khristian nuntakna a vekah a zo na hi ve. Halleluiah. Na kampau na ki-ukzawh nak leh Khristian nuntakna a zo na hi ve. Tua ahih man a tawpna le a patna le a tawpna tua gel na zawh nak leh a sunga om teng pen nang a dinga easy. Amen. Nang a dinga haksa nawn lo. Guai, tuni zingsang in tua kammal tuate gel bekbek ciahpih leng zong i nuntakna a kilamdang ziau ding hi. A dang teng pen bonus ci mai ni. Sia zong hong pai sam, hong pai zel sam napi in en zakna pei teng tawh ciahciah in a hiang zat sawm ngiat lo ve. Pasal tun zong tua Sia Nang No hong gen teng zang tuan kei ning na kici vua guai. Pasal hing mate. Zo cia ve zi ma chu vu a ci dan. Hobby. Nai bangzah sat leuleu. Cingzel ta hi lo maw guai. Mate, cingzel. Kha Siangtho letsong i cih pen, Kha Siangtho letsong i cih pen, Korin masa a lian 12 a neu 8 pan 11 mate. Tua tengah nam kua na na om e. Nam kua na na om. Tua tengah nam kuate sungah a tawpna en le hang 11na ah a piapa Kha Siangtho in ama hoihsak bangin a pia hi ci. Mi khat tungah nih zong pia thei, thum zong piak beh thei, ahi hang nang complain theih hi lo. Topa, aw, Cingcing tungah worship le thugen theihna nih tak piak kei ciangah khat bek hong pia. Khuaicia, khuaicia, ma lo na dei ku raw. Ei complain theih hi lo, hong pia pan aman hong piak bangbang. Tua na ngah theih nadingin na lunggulh kul e, kamtuam bang a, na lunggulh kei a leh hong a na guansak het lo ding e, aman maw, a lunggulh mite tungah pia e. Vantung tunna hi kei, ahi hang Kha Siangtho. Tua hi leh Kha Siangtho letsongte vantungah kizang dia? Kizang lo ding e. Kha Siangtho gah i cih pen sunglam pana gah, Kha Siangtho letsong i cih pen a pualam dena, a duen theng ne a pian theng i cih tawh a kibang kik e hi zong. Kha Siangtho letsong i cihte pen a pualam pana nasem, Sawltakte a lian 2 sungah Pentecost ni-ah hong kipia Kha Siangtho hih pen rapture ciangah a bei ding thute ahi ve. Vantungah healing om peuhmah lo ding. A healing sa a tung ding. Amen. Tua takteh Rom a lian 12 a neu 8 le 6 panin ah 8 kikalah zong Kha Siangtho letsong na na om. Tua ciangin Efesa a lian 4 a neu 11 ah zong pawlpi sung, pawlpi khat sungah Pasian in ah mi nam nga na na koih ahi ve. Fivefold ministry kici in ah mi nam nga na koih hi. Khutpi pen bang tawh kibang hiam cih leh sawltak tawh kibang hi. Tua ciangin ah hih khut mekawk pen bang tawh kibang hiam cih leh kamsang in na na gen hi. Kamsangte pen amau kumpite maizaw len lo in ah Pasian thu a tun nak leh a kawk giapgiap ngam kamsangte e. Ai, hua teng a lapgip tam deuh ahih ciangin ah cih dante pawl hi lo, kamsangte pen thuman thutang a gente kamsangte hi. Tua takteh evangelist-te hih a lai pen sang pen ahi ve, a thu tuah, a tuah thu sang, a phuanpiah siat uh sang maw. Tua ciangah kei bang evangelist e. I siatna zong sang maw. Na hoih i sep zong sang. I theihna i tuah tam ci ni ei. Tua takteh hih leuleu takteh pawlpi kem pastor. Thugen a siam kei zong phamawh lo, itna a neih ding thupi. Amen. Thugen a siam zalzal kei zong kawi bat nei. Ka la pau in ah. Phamawh lo, bang hang, itna a neih nak leh cingta, cingta. Amen. Tua ciangah mopawi khawng a kibawl ciang koi tengah kikoih? Hih tengah kikoih e. Itna a neih ding thupi. Tua takteh hih meneu pen bang a hiam cih leh laihilh. Amau pen BTh khawng, PhD khawng a sin ngiatngiatte uh hi in, amau pen Pasian kammal a tua ci hi, ko ka sinna uh a tua ci hi. Greek a tua ci, Hebrew a tua ci hi. No kei vua le en un, tua pa i lai-atna tua bangin teltakin gen hi ci a, a gen meneu ahi ve. Ahi hanga sinna nei lo hi kamsang, Pasian kiang pan ken aw za hiang a cite tawh kilem vet lo ve. Gawm sawm le hang a kigawm thei hia? Sawtvei kigawm thei peuhmah lo. Pasian in ah hih teng pen kilem lo, a kilem lo khawng zong a om hanga pawlpi sungah hong koih hi gige. Amen. Hih teng khempeuh hih in ah gawmtuah in ah, hih teng khempeuh pen hih in ah gawmtuah in ah itna tawh makaih. Halleluiah. I pawlpi sungah zong en i phawsa theih loh hang hih nam nga a omsa hi ve. Hih teng pen hih in bang gimna hiam cian i phaw thoh theih a, i zat theih a leh pawlpi pen Topan a sisan tawh a tatsa pawlpi ahih manin ah pawlpi pen hong nuam toto ding, hong nuam toto ding. Halleluiah. Tuate pen Kha Siangtho gah kici a, Kha Siangtho letsong kici a, Kha Siangtho letsong kici hi. Tua tak ciangin ah, Kha Siangtho Efet, tua teng Roma lian 12 a neu 6 pan 8 maw. Tua tengah Kha Siangtho letsong kua bek hi loin a vekin ah 36. Mate, 36 om hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho gah le Kha Siangtho letsong i tel ta hia guai? Tel a ngei, tuni in ah tu zingsang manpha ngei mate guai, tua teng i bang khem i zak khak mate. I vekpi in ah dingto dih ni. Hong dong kik leng a vekin thei ding. In ah hong lamen ing, kidong nawn dah ni mate. I theih thupi lo a, i sin ding, i zatkhak ding thupi mahmah hi. Tampi kigen, nai 2 sung bang kigen napi in ahi hang, i zat sawm kei leh ei sum lel ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni zingsang in ah Topa'n hong ompih. Gupkhiatna zong gen hang. A guai, tuni zingsang in ah Pasian ta i hihna, Jesu tawh teelte, Efesa lian 1 a neu 4 sungah mi siangtho ahi dingin lei pian ma peka teel i hih lam i kitel ding deih bulpi pen ing maw? Nang pen Jesu tawh teel na hih lam na kitel ding thupi mahmah ding hi. Nang dinga Pasian in ah nang hong bawl hi. Midang ding, midangte a eng-eng dinga hong bawl hi lo hi. Dena i gen mah bangin ah muvanlai hi napi in ak nung zuizui nawn lo ding hi hang. Nang pen sangpenpa ta hi in ah sangpenpa om bangin om ding hi. Kumpipa tate na hi i hih manin ah kumpipa tate bangin ah i nuntakna om sawm ding hi hang. Hun khat lai in ah England kumpinu in ah a tapa pen ni nga ni sial in ah dawngthawng ah a lawmte tawh, a lawmte paina zui nuam in a nu kiangah hong ngen hi. Nu aw, ka lawmte tawh free day ahih manin ah kei zong ka lawmte tawh a kibangin om nuam ing ci e. Ahi hang a nu in bang ci hiam cih leh, nau aw, na lawmte tawh om thei hi teh, ahi zongin ah na hihna kithei in aw, nang pen kumpinu tapa na hi aw ci. Halleluiah. Zu ne lakah na om hangin nang na hihna in thei peuh lecin ne lo ding hi teh. Kei man tawh kilei hing cih na hihna na tel nak leh na duh mahmah zu na itna, Pasian na itna hangin ne nawn lo ding hi teh. Zu ne ngei le zu suai kibang lo hi. Zu ne ngeite in a pianthak takte amah adingin zu ngawl haksa lo hi. Ahi zongin a suai khinsa, a siahsa, a teng khinsa khat in ah a zu duhna bei lo hi. Ahi zongin a nek lohna pen Pasian a it man ah a nek lo hi. Duh ve aw, ahi hang ne ngam nawn kei ve, a hihna tel ve. Halleluiah. Tua bang mite i benefit pen lian lua mahmah hi sanggam. Pasian phatna la khat sa in ah Topa mai zong khawm leng ut hang. Ute naute, tuni in, tuni a kipan in ah kei ka nuntakna kipuahpha kik nuam ing a cite hong pai un a mai-ah. Topan na nuntakna na level hong khan ding a, a beisa na nuntakna tawh kibang nawn het lo ding a, Topan na nuntakna hong puahpha ding hi, ute naute. Pasian mai zong khawm in ah, Pasian mai zong khawm in ah tuni in, Topa aw, tuni a kipan in ah ka nuntakna hiamtak le muibun takin ah kei nong koihna, kei nong sepsak nop bang hiam ci-in ah Pasian mai zong khawm ding hi hang. Topa nong puahpha ding hi. Hiamtakin nang hong zang ding a, muibun takin nang hong sek ding a, Topa nang hong puahpha ding hi, sanggam. Halleluiah. Hoihna khat zong nei lo hi lai-in, sisan hong luang. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A ta hong bawl lamdang e, a hong itna. Topa aw, kal khat, nang lamah kal khat suan. Nang lamah kal khat suan nuam ing a cite hong pai un, u te nau te Topa, nang hong guak suaksak lo ding hi. Halleluiah. Topa, na nuntakna hong puahpha kik ding hi. Hong bawlhoih kik ding hi. Lametna hong guan ding hi. A beisa hun in na lametna bei khin kha mah inteh, ahi zong a kiphuksa singkung nangawn lametna a neisak kik thei Pasian. Hong selsak kik ding a, gah tampi hong gahsak ding hi. Halleluiah. Amah i heisan lai a hong it pa, lam piangsan a i om zong hong it lailai. Topa it pa itna dang a om lo e. Tua sisan, tua sisan ahi ka lungnop a gimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Mihingte it vang, mihingte it vangin aw a hong thuak a, i mawhna liamate a damsak ta. Aw mite ding hi na luitui a hong luanna, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungnop a gimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi, tua sisan hi, tua sisan ahi ka lungnop a gimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi, tua sisan ahi ka lungnop a gimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. I lungdamna zahzah kiam ni maw, mimal kiam ngiat ni. Halleluiah. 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 Tuni na Topa na hoih ka sa. Topa. Halleluiah. Topa Pasian, tu zingsangin nong hopihna aw a thakin za ka hih man ka lung uh dam hi. Topa aw, nangmah nong teelsate sungah kihel kha ka hih man lungdam kong ko phapha uh hi. Kote tungtawnin ah Topa, nangmah na hihna mite tungah hong kilangsak toto ding na hih man lungdam thu kong puak uh hi. Topa, na khat bangin ah nong zat khak man lungdam ung ei Topa. Nangmah minthan nading kote hong zang ngiat ta in Topa. Zat cingte hong suaksak ngiat ta in. Nang nong zat le bek zat takte ka suak ding uh hi Topa. Minthanna vanglian zona khempeuh na ngai tawntung ta hen. Tu zingsang lam thusinna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam mahmah hi Topa. Tuna nong piaksa sunante zangkhawm ding ung. Ka nek ka dawn ciang cidamna, ludamna, thahatna le nangmah na ka sep zawh semsemna hong suaksak ta in. Susi hong piakhia Upa Kim Pau te innkuan thu ngetsak ung ei Topa. Na thuphate a henen a tahta nangman na dim kik ta in. Pawlpi in vaihawm phitsate zong dawn dingte khempeuh Topa, a ne dam mimal khat ciat a dinah Topa Pasian nangmah hoihna ka muh semsemna hong sak ta in. Hong buaipihte khempeuh zong Topa, kote mah tawh kibang in ah na thuphate nangman dim kik ta in. Jesu Khazih min khat bek suangin ah zing hunte nong zawhpih lungdam ko kawmin nong piaksa sunante ka zangkhawm ding Pa Pasian aw. Amen.